jawr Yawshawr sar nawr ngaq maqnae jawr nae sheuqghae naeqlaf siq. Iqnan aryaq heugar lavsuf saflar-eu jeq maqmuiq maqjav dawqtawvluf Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae taecae ma. Miqyaer-eu aryaq dawqtawv nawr lafkhoer anaeq ma laer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqduimaf lafkhoer taev taev Miqyaer car jaceuq gaq ler-awr ma. Haleluya! Aqjeq keuvle teule lawr khawfni aqjox shaq nya jeq yartanq pu lawr ni Miqyaer gharduq daefzir dawq nae ir ma laer noeqcaev lof-aer aqdui ha jan lafkhoer kuirtof ciqdov-aer nae maeqhu paw le ganr le gar-eu laer heulof-aer kurcaw jeq khawfni ngar ma arlawq haeq gar nymr. Taqliqsaq armur sheuqghae luf-eu saqlaq deuq hawr nae saqlaq ma deuq gharduq tiqkawv lof-aer guiqlanq shar caw lar ma. Kali armur ya sheuqghae ngae maqawq ya arlawq haeq gar oekeuv taq nae jawr saqlaq saqlaq ma yawqghaq navluf. Nyamya tiqpav nar Kalizaq armur sheuqghae luf-eu saqlaq saqlaq ma deuq khawf ngeur-awr nae, tiqpav nav nar yawqha yawqjir khawf ya sheuqhae-eu deuq pyeuf mae arlawq. Teumirnae haeq gar sheuqhae heu Miqyaer nae yasiq tsawrganr maqbif nar, Miqyaer maqsheuqghae-aer Miqyaer maqcawba nar aqdui ha jir maqsheuqghae nya arlawq. Teumirnae Miqyaer-euq dawqpae taq-awr nae sheuqghae nya-ar ni aqduimaf tersar lof-aer guiqlanq shar caw lar kar-euq arlawq. Aqda Miqyaer-or, nawq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-or, guiqlanq maqdeq haeq gar Kalizaq armur sheuqghae nae saqlaq saqma yawqha nav daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Miqyaer-or haeq, nawr yasiq tsawrganr bifnaeq siq. Ghawqmya bosav-eu zanq jeq, coeqdawq coeqdui lar jeq yapuq yamawr tiqjawr khawfni maqawq ya Miqyaer-or, aerkhawfni nawr yasiq tsawrganr bif nawr ghaq naeq naeq siq. Kalizaq armur sheuqghae saqlaq saqma deuq yawqha Kalizaq armur-anr nawq-anr dawqpae taq-awr nawq-eu ghaq lafkhoer sheuqghae nae nawr jawrnae sheuqghae naeq siq. Nawr nae zaqdeuq-anr yamaeq yajawr aqda aqma deuq aqpiq aqbawr deuq khawfni yawqha sheuqghae nya-eu nawq-eu garma Kalizaq mr sheuq-eu deuq mae. Yawqha irkanr yasheuq-eu yawqha nae daefzir dawq lafkhoer anaeq ma le. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe nae shar-eu ma. Aqjeq yamawr-eu la, tiqghaq maqaer ghawqnya-eu narhaq-eu dawq ghawqmyani nya-awr narhaq mawf mae. Shaqzanq aqjeq yamawr maqsiq, yawmeuq yawdoer maqaer nya, narhaq-eu dawq ghawqmyani nya-awr narhaq mawf mae. Aqkar ngar shaqzanq yamawr khawfni, ngar iqnan lof-aer tsaq-ir nyani, ngar Yeqsur ghoe-awr daef ma. Aqkar yawmeuq yawdoer lawr khawfni, ngar maqgor nae sirlawr nae-awr, Yeqsur-anr janrtsanq tae ma. Shaqzanq aqjeq yamawr maqsiq, yawmeuq yawdoer maqaer nya, hawmawr jeq noeqtmq taq lof-aer maqjav maqlawr. Aqkar ngar shaqzanq yamawr khawfni, ngar iqnan lof-aer tsaq-ir nyani, ngar Yeqsur ghoe-awr daef ma. Aqkar yawmeuq yawdoer lawr khawfni, ngar maqgor nae sirlawr nae-awr, Yeqsur-anr janrtsanq tae ma. Aqkar ngar shaqzanq yamawr khawfni, ngar iqnan lof-aer tsaq-ir nyani, ngar Yeqsur ghoe-awr daef ma. Aqkar yawmeuq yawdoer lawr khawfni, ngar maqgor nae sirlawr nae-awr, Yeqsur-anr janrtsanq tae ma. Ngar maqgor nae sirlawr nae-awr, Yeqsur-anr janrtsanq tae ma. Haleluya! Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Maeqhu paw ngaq ha maqshaqzanq aqjeq keuvle teurle lawr khawfni, yawmuiq yawdoer aqjeq pyeuflar lawr khawfni, Miqyaer-or, nawr ngaq ha maqnaeq jawr nae, yawqjeq navluf lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov lar mae laer nawq-eu dawq aertaq lof-aer ngaq ha maqnawq-anr jan ma. Yeqsur-or, nawq ghaq ghoe ma. Aqmyanluf maqbyaerdzae ni ngaq ha maqaer gaq-awr nae, iqnan keuvni sheuqkeuv naeqlaf-eu guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq huiqma haeq ler mae-awr paw ni, Yawshawr Saflar-or, nawq-anr lafjeuq shar nae nawq-eu ghaq ghoe ma. Ngaq ha maf nae nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf-awr sheuqmaeq naeqlaf siq, maeqnaeq tsovnaeq laf siq laer shar-eu jeq pyeuf ma. Nawq nae maeqnaeq tsovnaeq laf gar ngaq ha maf Miqyaer-or, narhaq-awr nae nawq-anr dawq narhaq-awr ni yawdaef daef davni nawr jawr nae siq-a naeq siq. Aergar nawq yaerbof yaerdawr ghoe nae ghaq bif naeq lar laer ghae saflar ma bur tir khawf ni Yeqsur tsawrmyanr mawr nae guiqlanq bif ma. Yawshawr Saflar yawqha khoertav nawr yaf kali-awr aqyawf nae ngaeqdov lef-eu dawq yawdawq navluf, Miqyaer-or, nawq-eu dawq pyeuf-eu lof-aer ya narhaq geuf-awr nae ya yur geuf-eu ya jawr geuf ngaq ha maf daefzir ghawq ni Yawshawr Saflar nawr gar mr nae nae ghovshiq ghovshaw nya nawr jawr nae saeq cawba naeqlaf siq. Nawq yaerbof yaerdawr gar gheu pyavlar jeq lavsuf saqlar-eu jeq meuq maqjae dawqtawvluf Yeqsur tsawrmyanr meuq nae taejae ma. Miqyaer-or, yawqjeq nav dawqtawv nawq lafkhoer anaeq ma laer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe nae shar-eu ma. Aqmeq. Miqyaer lafkhoer taef nae jaceuq ma lawq. Ya nar-eu nuikar nya mae laf gar nar saqlaq bur tir bae nae aryamq bifnaeq ma de lawq. Maqgaq ler mir jeq nga lawr. Aqgeujeq pardmq yadzaw laer. Nawmaf hawrjeq mrmyawf dawqtawvluf shardawv jir dzeur ma laq? Nymr hawrjeq saqlaq lor nae mircif aer lof-aer heugar deuq bae haeq keuvler keuv gar maqde nar, tiqpov arcuiv dawq ur, nyiq jeq arcuiv dawq ur, tiq ghaq arcuiv arcuiv sheuqle shawrlawr beuqlar keuvlar jeq-a lawr. Teumirnae teunav nar bof taq lavtaeq naeqlaf lawr de. Hawrjeq guiqlanq huiqma lawq. Mirnan hawrjeq ICANN deuq bae aryamq bif-awr nae aqduimaf bif-awr damq maqaer, arlawq nar, bawqtov tov taq-euq ghawqmya jeq khawfni aqnymr bae mr davlef luf mae nar, aqduimaf bala yawfsiq-anr aqyawf dzawle ngae khawfni par dzawr gaq naeq taef-a lawq. Aqjeq jeq aqjox pyeuflar luf la laer lawr lawq-e. Dawqdae sheuqghae-ir laer maqngeur, heugar deuq maqya ir nga lawq aqduimaf. Tov aqlawq lawr tiqjeq sar tiqjeq haw davlef laer ma lawq. Ardanqbae jeq-aq, sheuqghae sanqbof dzaw-eu mirnae, aqgeu jeq nga nar sanqbof myavpyawq-anr jeq uqpanq ma lawq. 29 nga nawmaf jir 29 nga laf sheuqghae-eu pardmq ma lawq. Uqdzanq ur-eu khoer hmq lawr lawq. Uqdzanq ur-eu khoer hmq de. Panqdzeur maqlor. Nar sanqbof myavpyawq nar, 29, aqduimaf deuvma yaef-aer davler maqnga laf. Yawshuif shuif laer oe deuq nar, aqgeu dmq-a le laer gardzer jawr-eu tsawrhaq deuq khawfni narhaq nya mae-a lawq. Povmawr maqlor. Sanqbof myavpyawq 29-a lawq. Heulof durler nga laf, nawmaf uqdzan aqjeq laer nga tiq nyiq smr. Teulof-aer ngeur mae de, nawq pardmq teugar pantsaq taq-euq ngeur nar, ngeur mae-a lawq. Ngar heujeq lawr internet pawpav tiqjeqpaq guiqmawr-iq le. Aqjeq laer aer nga aernar, เมื่อการแฉอาชญากรรมถูกจัดเป็นการก่ออาชญากรรม คุณก็ถูกปกครองโดยอาชญากร Aqkaq dawq taef-awq shaqsaef keuvle mir-a jeq guilar maqsiq nga aernar, awqshoer ngar aer-eu khoerdawq lawq. Tsawrhaq tiq ghaq yawdoer tiqjeq panmaeq-euq gar lawr, yawdoer jeq jav nga, lavsav paq-aer ghae-eu jeq jav nga laer panmaeq-euq gar, tsawrhaq teugar panmaeq-euq teughaq lawr, yawdoer nga laer bi sawr-euq ngeur nar, nawr-aq aqsur ghaq nae bi uvlanr luf nga aernar, tsawrdoer nae bi uvlanr luf nga laer heulof-aer mawrlar tiqjeq pyeuf-a. Arciv ghovshaw lar mir-a laf. Khoerjeq maqjeq aqdui ha beu, gardzaq garkawv tiqjeq jav nga, lavsav paq-aer ghae tiqjeq jav nga laer beu yangaeq dov ngaq lawr, gardzaq garkawv jav nga laer hawmawr nae. Nar, nawmaf heulof-aer yaghae haw maqlaq? Nawr ghaq garkawv khoer pandov laf-euq baqdanae, ya lavsav nga laer aerdov laf-euq baqdanae, nawr ghaq laeq-ir-euq lawr. Ghoer, ngar yawdoer jeq pandov laf-eu teu, yawlaeq-a laf teu laer heulof-aer noeqlar-eu arpov jav mir-a laq? Maqjav laq? Ngar teugar teu bae ngaeqdov laf-euq teu-aq, gardzaq garkawv jav nga laer ya lavsav paq-aer nga laer ngaeqdov laf-euq gar uqduq duq lar ngae-aq, nawr ghaq nar, aer ma, yawlaeq ghaq par pyeuf-ir taq nae par jawr. Nar khoerngae yaq-anr bae aqdui-anr bae siqlar-eu tiqjeq aqjeq nga aernar, aqduimaf-euq ghanrcae heu-aq, yawtsaq yawdawr jeq ความจริง nae uvlanr-eu maqngeur nga. Aerkhawf ni, par daeqkaq zaf-eu laer par ghae nga siq laer heulof-aer pyeuflar-eu garkawv ghawqmya pov jav nar teumirnae, uqdzan heugar teu bae aqduimaf dzaw laer ghae-eu heu-aq, yawqha yawqha yawzif lavzif le laq, lavcoq le laq. Aqduimaf heugar teu bae narhaq-eu dawq-anr nae noeqlar-eu paq, ngar yawqha yawqha aqjox janr nae lavzif nya. Mawrdo jawrsar bidov nar aqjeq yadzaq. Mawrdo muiqni aqjeq yadzaq aqduimaf deuq. Miqyaer dawq yadzaq. Arlor, nawmaf beu saflar paw zawr ma-aer gor-eu tsawrhaq deuq taef nya lawr lawr. Mawrdo ler mawrdo aqgar ir taeq nawr paeqzaq. Of ler taeq laer-a, taeq laer-a, ใจเย็นๆ Taqmir sar mae. Sar le, mawrdo sar-eu lawr. Teumirnae, mawrdo bae dzaq-eu, aer ma mawrdo bimuiq ni dzaq-eu nar aqgeu jeq yadzaq-a. Aqjeq jeq-aer gharduq mya heupov-aq. Aqjeq yadzaq-eu nar hawq yadzaq mae. Nar hawr nae aqduimaf yagaq lof nar ngar arjeq hawmawr-ir maqlawr iqnan sarkaq dzawgeuf ghawqmya jeq jav mirnae, aqcawq maqaer nya-eu marmar-aer nar aqdui mawrdo turlar-eu laf, mawrdo ardzaeq-aer turlar-eu teu jir lawr. Aqjox janr nae mawrdo yawtsaq tsaq laer bijav paq nga aernar, aqdui khmqmaq tiq khmq lafkhoer lawr shaqbymr haeq laer yabymr nga jeq. Khmqmaq tiq khmq, nawq-eu khmqmaq beu-aer huiqhuiq maqsiq-a lawr. Martav taq-a, nyaerdawq khawqnymr khmqmaq nae sawr ma lawr. Khmqmaq heu tiq khmq lafkhoer lawr, hawqpaf hawqnyoer nar nyiq bymr jeq. Nar aqjeq nga nar, hawq nar tiq bymr jeq. Nar aqgeu jeq nga nar, shaqjir nar tiq bymr jeq. Hawqpaf nyiq hawq tif nar shaqjir tif laer nar beu dawqtawvluf oeq bymr lof dur le nga lar. Aer-awq dui paeq nmr maqsiq de. Hawq taef-awq tiq bymr. Laftav heu paw dzerdzaq-eu laer aqdui paeq khoer lafkhoer laer bymr maqngeur, aqdui paeq nar laftav paw bymr davle deuq paq lawr. Dawrni teulof-aer nga mawrdo jawrsar bidov le aernar, aermawf ngeur nar beu kharngeur-eu jeq maqya dzaq-aer nar, mawrdo heu yawdzae dzae laer tsaqtsaq ni bijav ngeur nar, hawqpaf nyiq nar shaqjir tif hawq tif of ler nae janr haw le de-a lawr nar, aqkar nar pov-eu ngae sarkir kamq le de-a lawr. Mawrdo bae aqcawq nae aertaq heu muiq nga laq laer lawr. Nar saqma burtir nawr aqjeq janr maqjanr aernar, ngaq-anr khawf yawshaq mirnae maqjanr ma, nawmaf-anr kanmar bi bijanr ler aer geuf ma heu. Teumirnae, mawrdo lavzif-eu mawrdo lavmuiq-aer nar, dzaqdzaq dawrdawr nae ghawqnar ni ir-a aer mae lawr. ออกกำลังกาย teu-aq, 20% taef-a jeq. Aerkhawf ni mawrdo jawrsar bidov-eu ngeur nar aer ma, dzaqdzaq dawrdawr teu-aq, 80% aer ma. Caev coeq coeq kawqpyur kawqtsar laevni yarngae duq arnavni duq khawf ni aqjeq mqdzae mq nga nga aernar, nawr dzaq gar hawkhof lar jeq-a lawq. Aqjeq mirnae tursaef mya, aqjeq mirnae heujeq maqsiq nya aernar, dzaq jeq bae hawle jeq. Aqjeq mirnae nar ghawqmya pov aqduimaf ghaqdoer doer nar, shaqbymr bymr gar taqpar noeqkeuv aqjeq ghawqdzaq paq ghae maqngeur nya laf. Nmr daev khar laef-awr nae-a lawq. Teu nar beu mawrdo garkawv tafler nga. Mawrdo pawpav lavmuiq-eu jeq, ghaq bi khavlar-eu jeq janr-eu teu-aq, aer ma ghaq shardov heu-aq yawmuiq mae jeq. Aerkhawf ni, saflar pawpav lavzif-eu jeq-anr hawlar ma lawq iqnan. Aqjox ghae-awr nae aqdui saflar pawpav lavzif nya-awr, aqjox ghae-awr nae aqdui saflar pawpav daef-eu jeq aer ma, heu-anr bae aer ma lavcoq-eu nga. Maqngeur nar aqdui ha yapyeuf paq-aer ghae-eu jeq maqpyeuf-eu teu aqjeq mirnae nga laer hawlar ma lawq. Dawqdaq sanqbof lafkhoer jeqhuq guilar ma lawq. Pardmq khawf hawnya mae de-a lawq. Lafmov uqmov jeqhuq gui ma. Nuima tiq nyiq smr, nuima zifdan ni maqghae-eu tsawrhaq yawmuiq-aer maqsheuqghae nya. Aqjeq laer nya laer tiqpov siqsher. Nuima zifdan ni maqghae-eu tsawrhaq yawmuiq-aer maqsheuqghae nya. Heudawq gui-eu gar nae khawf nawr yawqha yawqha nar-aq sher. Nawr yawzif mya laf, nawq nuima yaw Aqjeq mirnae maqzif nya maqzif deuq aernaeq laf sher. Aqgeu jeq nya teu nuima lavzif, mawrdo jawrsar bidov nar beu, mawrdo bizif, mawrdo bideur nar beu dzaqdzaq dawrdawr hawr nae mawrdo teuv lawr lawq. Heupov-aq heujeq lurwir mae maqdzaeq-aer deuq teupir nae maqgaq nar siq-a lawq. Aqgeu jeq nae siqlar, nuima yawzif nga maqzif nga laer teu aqgar nae siqlar ma. Nuima maqshar noeq-eu, Yawjeq majeq tiqjeqpaq keuvle teurle ngae tiqjawr, nuima yawzif deuq aqjox ghae nar beu mrdov shardov laf-eu tiqkanr laer mawrlar mae lawr. Nar maqngeur nar khawfni yawf-aer ngae gardzaq garkawv keuvle ngeur nar, ur, byaerdzae nae caev ma ngar taq ngaq gar maqngeur ha ngir aqsur-awr janr yaf laer janr yaf-awq laer saerbyov nar nuima zif maqzif laer khawf mawrlar-eu jeq pyeuf-eu nga laq. Aqgeu jeq garkawv tafler nae khawf aer ma, gar tiqpov taef-aer taf laer byaerdzae nya-eu teu lawr. Nar teu aqduimaf iqnan dzawgeuf paq-aer ghae-eu, yaerbof lafkhoer ur-eu tsawrhaq nae dzawgeuf paq-aer ghae-eu ghawqmya kawv jav. Teumirnae iqnan nawq-anr bi tser mr hawlar mawf nya. Nawq-anr taef tser mr maqngeur, ngar jir tser mr nae arluf teu beu yawqhmq navluf dawrler gar dur mya nar nar-eu coeqlar maqsiq nya laer heulof-aer noeqlar nar yawmuiq taef-a. Shaqnar noeqlar nar yawmuiq-a lawr. Maqnoeqlar nar nmr khoernar par cawv-ir-a siq de. Nar haeqgar yaerbof heudeuq guiqlanq ma dawqdaq 29, 12, tiq nyiq smr. Dzoeqdzaq mr-eu tiq ghaq jaqmyawf-anr narhaq nar, aqyawf-euq kuirlaf deuq tsawrhaq yawdoer pyeuf jir taef-a. Tiqpov siq, dzoeqdzaq mr-eu tiq ghaq jaqmyawf-anr narhaq nar, aqyawf-euq kuirlaf deuq tsawrhaq yawdoer pyeuf jir taef-a. Aqjeq laer aermawf nya-eu, dzoeqdzaq mr-eu tsawrhaq aernar beu, laftav paw jawr nae uvlanr tsawrhaq bae aer mir-a lawr lawr. Nar aqduimaf heu law lafkhoer ja sawr-eu lof-aer nar, heugar jawr-eu tsawrhaq yawqghaq navluf sheuqghae-eu tsawrhaq, tiqtiv maqngeur nar tiqtiv jawr, tiqgar maqngeur nar tiqgar paw sheuqghae luf-eu tsawrhaq ma laer aqduimaf yawqghaq navluf heu hmq hageuf coer mae-a lawq. Ngeur ma laf nawr sheuqghae-eu tsawrhaq ma laf nawr. Maqngeur laf. Sheuqghae-eu tsawrhaq ma. Nar heu uqduq pyeuf-eu ghaq lawr. Jaqmyawf-anr narhaq-eu ngeur nar, aqyawf-euq kuirlaf aernar aqjeq laer aermawf nga. Aqyawf-euq uqmov jawr-eu deuq dawqtawvluf aqjeq pyeuf-ir-a jeq. Tsawrdoer tsawrcawv pyeuf-ir jir mae. Teumirnae aqgeu deuq nae mawrlar nga aernar, yawjeq majeq zawqjir baw-eu ngeur nar, nymrsanr aqda ghaq uqduq pyeuf-awr nae noeqtsaev nuitsaev biq-eu ghaq pyeuf nga lawr lawq. Nar, aqda ghaq noeqlaeq-eu ngeur nar, yawqha-euq nymrdanq, yawqha-euq miqsawr yawzaq deuq jir aqyawf nae mrlaeq-eu baqdanae maqya daq yarlaf yadaq mae laf? Yadaq mae. Haeqnar teumirnae, aqjeq mirnae sheuqghae-eu tsawrhaq nae mrlaeq-eu jeq heu laeqbymr kan dzaeq nga. Maqngeur nar aqjeq mirnae sheuqghae-eu tsawrhaq deuq arcuiv ghawqnarni aerma nyaefsuf lar-eu jeq maqngeur nar khavbaev heu par kan dzaeq nga aernar, aqyawf tiq ghaq laeq-ir-euq khoer lawq. Aqyawf taef-aer laeq-ir-eu maqngeur nga. Aqsur aqjir parbi, aqsur aqbae par deuq nga siq. Nuideuq-anr deuq-a. Teu aqjox durler nga aernar, aqdui haeq laer noeq nga. Ngar iqbax mr-euq heu-aq tiq yar maqcoeq gar le. Aqjeq dzaq-awq ngar, ngar teu aqjeq janr-awq ngar, ngar teu ngar tiq yar maqbanq-aer gar, tiqjeq maqjanr-eu gar, aqjox aqcawq-anr bae narler, aqcawq aqjox deuqler-a jeq aernar, deuqler mae. Nawr yamr paq-aer ghae jeq maqmr-euq mirnae nuideuq, nawr yamr-eu gar khoer-anr parya pilar, nuideuq nawr yajanr paq-aer ghae-eu jeq-anr parya baflar-eu nga. Nar teumirnae aqduimaf mirnan khawfni dzaw maqlawr-a lawq. Miqyaer-euq gar mr-eu ngaq jeq, lavsawq khoer ngaq jeq lawr ghaqkhaer Miqyaer gharduq ngaeqdan nar jeq siq laer maqyufkhav ngaq siq-a lawq. Taqyufkhav naeqlaf siq arsaq saq kar mae lawr le-a lawq. Laqkhaq caer guiqlanq dawqmaeq nar jeq-a jeq. Saqlaq nar, maeqzaq nar aqcav naeq-aer mae lawr le. Heu pawpav jawr-eu deuq Miqyaer nae bifnaeq-euq lafsawq maqzmq-eu ngeur nar, aqsur aq yadaq jeq. Heu paw yadaq nar, heu yawqjawr navluf teulof-aer mae de. Kali-euq mawrdo pyeuf-eu lafkhoer-aq, aqdui-aq laer noeq nga. Aqjeq par ngeur, khoermur nar khoermur mya, heumur nar heumur mya, aqdui naeq-aer mqtaf gar jeq maqcoeq maqdeuq. Maqngeur-a de. Tsawrhaq Kalizaq-anr jadoer ngae, nawr aqgeu mur jawr-a laer siqnya mae-aq? Nawq-anr narhaq lar laf, nawr aqgeu mur jawrle teu laer narhaq mae-aq? Ma, tiqpov taef-aer jeq laer aer-a, Kalizaq mar-iq nar aqsur bae deuq lar. Dawqtawvluf-ur deuq lar. Narhaq teumirnae, sheuqghae-eu tsawrhaq aqjeq mr-eu ngeur nar, narkhan paw tsawrhaq-anr coeq-awr nae civ-awr nae deuq-a laer teugar deuq nae mawrlar. Nar teumirnae, aqdui sheuqghae-eu tsawrhaq maqzif-aer maqghae nya nga laer heugar deuq mawrlar nga lawr-a lawr. Ok, uqdzan gardeuv bae gui nae irkaq ma tiq nyiq smr. Nuima maqzif-eu lof-aer doer-eu tiqjeq-iq maqjav. Aqjeq aqjeq laer, nuima maqzif-eu lof-aer doer-eu tiqjeq-iq maqjav. Mawrdo yawmuiq nae aqnyir, nuima maqzif ngeur nar par doer dzaeq nga siq jeq. Aqghae doer taef maqngeur, nuima jir yawpyaev yawlaer par ghae ngeur nar jeq nga jeq. Doer tsaev taq nga laer teugar deuq nga lawr. Yawqjeq yawqjanr gar nae maqngeur nga de. Guiqlar kar-euq tiq nyiq smr. Kalizaq armur lafkhoer ghaq baq-eu ghawqmya jeq jav mae. Aerkhawf, sheuqghae-eu deuq maqzif-eu lof-aer doer-eu tiqjeq-iq maqjav. Sheuqghae-eu tsawrhaq khoerjeq heujeq guq-a laer ngaeq-aer daeqlaef nar, ngaeq-aer maqzif-eu mawrlar-eu mae. Kalizaq armur lafkhoer sheuqghae-eu tsawrhaq nuima maqzif-eu mirnae, garkawv ghawqmya jeq lavsav paq-aer ghae-eu khawf, maq lavsav ni bijav-awr, garkawv-euq lafpyaq lafmyav ghawqmya javlar-euq mae. Sheuqghae-eu tsawrhaq yawzif maqzif-eu mirnae, aqcawq tiqjeqpaq narhaq ngae, yawqjeq yawq-aer noeqpyawr ghae-awr, nuima paer-awr, nuima cawv nya-eu mae. Yawqha mr paq-aer ghae-eu jeq byaer-awr, laejae-awr maqmr-eu garnae, khoerghaq ngaq-anr byaer-awr, heughaq ngaq-anr maqgaq nga laer ghawqmya jeq noeqlaeq-eu heu-aq, yawqha yawqha lavzif-eu maqngeur-eu lavcoq-eu jeq pyeuf-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq maqzif nga laer mawrlar-eu maqshaq-a. Mawrlar khawf maqmawr-eu geuf-awr, khoerjeq heujeq-anr nae guqla laer yawqjeq yawq-anr daeqlaef-awr bijir-eu-aq, maqtsaq-a. Jeqhoq khof lar ma. Nuima aqgar tsof-a ma-awq. Aqgeu paw pav tsof-a aqdui-euq nuima. Aqcar aqgeu paw jav-a. Nymr aqgeu paw jav laer. Nuima-aq heugar tsof-aq ngeur mae. Aerkhawf ni oqsoe nuima zif maqzif-eu heu-aq yawdoer mae. Nuima maqzif-eu teu-aq nawq nuima heugar deuq-anr bae maqur gar-a laf jeq bae aermawf-a. Nuima uqduq duq lar ngae aqgeu deuq-aer nga aernar, tiqtor kaq-eu gar hmq-aer mae. Nawq nuima heu gardeuq bae, gardeuq aermawf nga. Zif maqzif-eu teu-aq, nuima aer-eu teu hmq-aq, nuinoeq bae aer nga arsaq saqlaq ngae. Nar oqsoe aqduimaf nae gui-eu ardanq bae-eu heu aqgeu jeq nga aernar aqjeq aqjeq. Zif maqzif nga laer aqgar nae mawrlar-a jeq ma-awq. Gardzaq garkawv jav lawr khawf ni nuitsaev maqbif-eu, ngar hawmawr lef tiqjeq lawr. Yawqha sheuqghae-eu tsawrhaq jawr-euq ngeur nar lawr, aqdui-euq maeqnan cantae-eu tsawrhaq jawr-eu ngeur nar, nawr zawqjir lafkhoer sheuqghae khawf muiq-a, maqngeur nar gar mrduq-awr bae sheuqghae khawf muiq-a, sanqbof dzaw nymr bae aer ma, hmq-aq nar yapyeuf khawf muiq-a, aqgeu tu maqkaq nawr uqdzan ghaq uqduq ghaq pyeufluf-eu ngeur nar, ngaq nae hawmawr-euq nar gar mr-eu shaqdzaeq dzaeq-eu khoer-aq lawr. Gar heujeq arnavni yamr khav nga, ghaq arnavni yashar nga, gardzaq garkawv khoer arnav shaq nga laer khoer hmq maqngeur nga. Sheuqghae-eu tsawrhaq nuitsaev maqbif-eu khoer hmq nga. Yawmuiq-iq maqaer, yawdoer-iq maqaer, nawmaf aqjox noeq nya lawr. Lawr, lawr, lawr. Lawr aer euq saef keuvle maqngeur nya nawmaf-anr. Tiq euq taef-aer maqngeur, nyiq euq, smr euq, ngaq euq laer, ur maqeuq coer-a jeq-aq, leur-eq laer ir ghae mae lawr. Teumirnae arlawq, teumirnae sheuqghae-eu tsawrhaq gardzaq garkawv jav-eu heu jav nga laer hawmawr-euq teu yawmuiq nga. Jav nga laer hawmawr nae khoerlof-aer bijav ngeur nar aqjeq aqjeq. Aer ma duqcir ka-ir-awr uqpyaq pyaq lar-awr uqpyaq pyaq lar taef-aer maqngeur, arsiq khawf siqle-awr arsiq par siqle nar arsiq khoer par kar juv ghae-awr nae siqyoeq par pyeuf-ir-awr nae heupov-aq, nawr yarmof tiqbawr daef daef-a laer dur-aq khoer-aq, arsaq saq-anr ngae aqjeq-aq, aqbawr baw ya pyeuf jir-awr nae aqjeq kadzaq maqkadzaq maqkadawr nyani. Maqngeur nar nawr irkanr gardzer paw lawr. Arbawr tiqjeqpaq bidaef lar haw maqlaq, siqmaeq yawkaq nyiq pav-aer irkanr hawr nae-euq mirtsa, heujeq lawr siqmaeq caev taq-eu gar arbawr arjir tiqjeq navnav daeflar nya mae lawr. Ardanqbae ngae nan nawr mawr mae, carcaq lof huiq taef, teu huiq taef, ngeur mae-aq, mawr mae taeq nya yawqjeq yawqjanr-ir la. Ni cawq hawmawr nar khawf ni, or, teugar, or, yawtir nga siq. Nawr noeqlar ngae aqjeq-aq, nawr gheu-ir sher-eu bof gheu nar aqjeq-aq, aqjeq tsaevle taef-a. Arpav hawr nae arnae khoer dovle taef-a ngeur mae-aq. Yawqgar yawq maqhaw geuf-ir-awq, teugar yaerdawq khawf nymr gar hawgeuf nar ghaq lawq. Heugar ห้องน้ำ teugar lawr, irkaq nar khmq maqjov maeqshi nyiq pav-aer ห้องน้ำ aqli deuq le ur teugar nyiq pav-aer heugar tiqbawq daef-a nawr ต้นโพ-euq arbawq khoer lawr. Aqmyan nae daeflar-aq maqsiq le. Tov ni khar gheu gheu-ir ngae aqjeq ngae nar, uqnae hawr nae arpaf laev le taef-a duqcir nar aqjeq-a. Heugar jav mae. Yawpov navluf dawr lavsav maqaer dur-euq khoer aqjeq-a. Dawqpae duqpur laevni maqgheu dov mirnae aqmyanluf khawf gardzaq garkawv teugar jav mae taq. Nar, ardanqbae ngae nae ghawrdov khoer-aq nawq-anr aryamq arcuiv bi smr mae. Nawr yawqjeq yawqkawr kawr ma-aer taeq khoer tiq-aer haeq ya awv naq-awr nae yaga khof-awr yaghawr mae. Aerkhawf ni nawr pyaeq nae bijav shaer. Iqnan-iq pyaeq, nishawq-iq pyaeq, sarpaeq-iq pyaeq, tiqjaw nyiq jaw byanlar ngae-aq, bawrma pyeuflar-awr maqghawr saef nya-eu uqtaf, uqduq par kawv dzaeq-a siq, ghaq parya shar dzaeq-a siq. Nar teumirnae aqduimaf noeq-a, awr, tiqjeq maqngar kawv kawv ngar jawrgar mawf-eu keuvlar taqnoeq. Aqjeq nga nar yawqjawr navluf nawr jawrgar khanrkhof laf mae. Biqdzae maq laer dur-euq khoer-aq, bir biqdzae-euq khoer-aq, aqcawq aer mae lawr, arlawr biqdzae nae yawqha kanqlanr bae paf ngeuq ngar sar teulof-aer durler taef mae. Nar, nawr nuima paer ngae khawf ni yawbae khawf ja maq lawr aqduimaf. Nuima ngaeq-aer paer nar ngaeq-aer yawqjeq navluf zawr ma-aer shaq jeq pyeuflar lawr. Paerkhanq dm deuq shaqlar-aer nar nuima paer nga zaq hawr nae aer ma nga. Lafbanq khawf ni teugar deuq jav mae le yawqjeq yawq, yawqjeq yawq nuima maqpaer ni sarsaq-aer dm mr ghae nar aqjeq-a. Dm mr-eu kawr laer-aq tiq nyiq smr laer tiqpov taef-aer aqjeq-aq nuima paer nar laer gheu gheu aqjeq-aq. Tiqjeq maqlavsaq nyani teulof pyeuflar nar teumirnae aqdui sheuqghae tsawrhaq aqjeq nga aernar, myavnuiv maqhaw mawrni lawr. Maqmawr geuf nae can teu arnavni awq maqsiq de. Aerkhawf ni nawr sharnoeq taq de. Aqkuiq jawr khawf aqkuiq maqjawr geuf nae myavnuiv mitaeq nae ir nya mae-a nawr. Nya-awq laer kawvlar nae hawr. Aqkuiq teumawr hawr nga nae laer teulof-aer. Ghawqshar shaq mae nawr pov nar taef-aer maqngeur-a jeq-aq. Aqkuiq nae bi kawv mirnae ya lavsav-ir par jav-ar siq. Nar teumirnae, heugar hmq bae yawqha navluf yawnyoer nyoer laer laf, yawner ner laer laf, yawshuir shuir laer laf, aqjeq laer-awq kawv taq-awq-a. Aqgeu jeq nga aernar, tsawrhaq tiq ghaq zif maqzif nga laer aqgar nae mawrlar-a aernar, maqshaq ya jer. Aqgeu tu nga. Guisher yawqha navluf heugar-eu hmq tiq nyiq smr, mawrlar khawf maqmawr-eu geuf-awr, khoerjeq heujeq-anr nae guqla laer yawqjeq yawq-anr daeqlaef-awr bijir-eu-aq, maqtsaq-a. Ngar khoerjeq yajanr mirnae teu maqjanr-eu ma lawr laer lawq. Ngar khoergar ya ir-eu mirnae teu maqjanr-eu ma lawr laer. Armyav kawv jav maqsiq teugar deuq bae, marmar-ir nar beu, ผัดวันประกันพรุ่ง lawr, nishawq hawr nae taqgeur siq teudawq-aq lawr. Aqdir aernar teulof-aer gar aermawf nga. Nar aqdui ha teu maqtae milar laer dur-euq khoer-aq, arsaq saqlar ngae tae milar mae de. Teumirnae aqdui yawqhar yawqha sharnoeq ngae ngar garkawv tiqjeq paq dovlar nar, khoerjeq baqdanae, heujeq baqdanae, khoerjeq baqdanae laer ardzaeq-aer daeqlaef mir-a laq laer, yawqghaq yawq-awr bae maqja naeq-ir-awq. Yawqha nuima lafkhoer siqlar-awr nae deuqlar nar euq ngeur mir-a laer heugar hmq jeq huq siqnya nar yawmuiq mae-a lawq. Nawq-awr taef-aer meuq ngar jir aer geuf ma-a lawq. Nyiq kawv tiqkawv gui-ir ma tiq nyiq smr. Yawzif maqzif nga laer mawrlar-eu deuq-eu tsawrhaq yawqghaq yawq aqjox jox ghae nga laer hawlar-awr nae nawr aqgeu tiv aqsur aqlof durler nya laer hawlar ma lawr. Naqba tiq nar maqzif-eu tsawrhaq jov-aer nga. Ciqcaev-eu guisher, yawqha-euq mawrdo aqcawq-anr ciqcaev-awr nuima huiq-eu maqngeur nar, nuinyir nyir-eu jeq bidov lar-eu mae. Yanr-awq, Miqyaer tiq ghaq-anr tiqjeq bipyeuf-awr, tiq ghaq tiqjeq-aer bimr-euq nga laer maqhaw dov nya-aer, nuikhanr maqshir-eu jeq anrlar-awr, dawqghof dov nya-eu mae. Heugar heu, arjeq lawr, ciqcaev-eu teu lawr, nyiq jeq bipyeuf lar taef-a jeq aqdui-anr bae nuinoeq nuima-anr bae lawr, aqjeq jeq bipyeuf lar nga jeq. Nawr nyiq kanr danr taef nga teu-aq, nawr aqcawq naeq-aer ciqcaev ngeur nar, tiq aqjeq jeq, nuima huiqlar. Nyiq aqjeq jeq, ถ้าไม่ดีกว่าก็ต้องด้อยกว่า yawqjawr navluf khar ciqcaev ngae, maqngeur mar-aer nawq cawq gardzer jawr ghaq hawsher. Nawq gardzer jawr ghaq naeq-aer ciqcaev hawsher, aqjeq garkawv ciqcaev paq nga nawr. Ngaq bawqgawq ghaq tsarkanr ngaq myav maqtser arciv myav dzaeq nga le. Nuinyir nyir lar shaw mq nga laq. Maqngeur nar tiq ghaq par haw ngae, ngaq miqcawq heughaq mar-iq lafbaeq shuir lafbaeq baeq nae can nga le, ngaq laf mar-iq hawrjeq pyur lafbaeq taef-a jov-aer-aq, nuinyir nyir lar. Maqngeur nar aqkaq paer khanq-awr sher, or teughaq-euq maeqtsoeq maer arnav nav car maqsiq nga. Hawrjeq gar keuranr caf nae paf deuq maqngeur-eu, aqkaq-eu kaq oer-euq maeqtsoeq khoerdeuq nga, teumirnae yawpoeq jeq nga or-e laer nar nuinyir nyir lar. Maqngeur nar khawfni, or teughaq narkhawr maer yawbyaf yawkhawr yawciv-aer nga aernar, ngaq narkhawr-aer arciv cuiv jur gaq dzaeq aernar jeq-aq, nuima huiqlar shaw. Teughaq garkawv yawzaq taef-a de. Nawr siqnya ma laq? Aqduimaf nanq-anr nae yawdaef daef ngae, yawqjawr navluf, navli yaw, yawmyawf navluf laer ya aer mae-aq, myavtaev tiq taev khar taev ngae lawr, tsawrhaq jov-aer nga aernar, ciqcaev-eu aqdui dawrcoeni aer peuq mir-a laq, ciqcaev mir-a laer maqyaef maryaef nar, ciqcaev khoer baqdanae yarkhaq darlar-eu jeq khawf javlar dar-eu khoer-aq, ngar nawq taf maqdzaeq nar, ngar nawq taf-aer teq dzaeq. Tiqjawr-iq nuisar maqghawq nar, laqkhaq maqcaer teu aqjeq mirnae-aq, ciqcaev-eu mirnae, yawqghaq yawq taq-aer, iqnan TikTok maqmuiq-eu tsawrhaq jawr-aer laf heugar jawr ma jer tiq ghaq navnav lawr. Nar social media maqmuiq-eu jawr ma laf heugar maqjawr nga lawr. Social media muiq-eu ngeur nar, Facebook, TikTok aqjeq muiq-eu ngeur nar, yawduq bawni tiqjeqpaq ciqcaev ler mae. Aqda deuq nar aqjeq garkawv ciqcaev-aq, ngaq-anr siqnya mawf mir narhaq maqheu. Hawrjeq aqduimaf nar gardeuv jawr-eu nar, tsawrkhav khavlar jir-euq mirnae, nawmaf arkhof teu tiv-eu lar ngae aqjeq garkawv ciqcaev lar nya ma-awq. Ha, lawrli dzer, teughaq-eu Toyota Hilux lun aqjeq laer kur-a naeq khoer yawtiv tiv laer ngar hawmawr haeq le lo. Hawrjeq Toyota lun kavkav-awq laer yawoer hawq narni oe-eu aqjeq daeqmyanq taq-ar can nga aernar, BMW laer daeqmyanq taq-ar can le. Arbar ya ler lar ngaq bae, tov ni aqyawf nar beunuinyir nyir lafkhoer, uiyoer lafkhoer janr-euq paq lawq-a lawq-iq. Aqda deuq nar lawqliq garkawv jeq nar, aqbur deuq lawr nae TikTok, social media, Facebook hawngae nawr aqjeq garkawv ciqcaev nya. กระเป๋ารองเท้า เจ๊หนิงนะ กระเป๋ารองเท้า อันนี้ยี่ห้ออะไร ราคาเท่าไหร่ เริ่มกดดูละ Teughaq dm lof paerkhanq teughaq geujeq-a le teu laer armyav baf poeq nga le laer khawfni ghae lar nya mq nga laf. Paerkhanq paertanr nar, aqkaqma lawr nae iqnan aqduimaf hawrjeq lawr mrdzaq khawf dawr-eu tsawrhaq deuq aqgeu jeq garkawv nae ciqcaev nya. Aqbur deuq nar aqjox ghae nae awq mawrdo yawtsaq maqtsaq laer heu arcuiv haw-eu paq le-a lawq. Ngeur mir-a laq? Teughaq, teughaq maer nav nar car ma. Uqcoer uqcoer uqcoer. Yawqha khawfni maq kanqlanr khaeq-ir ngae keuvni pyur teumyavni gheu ceuq-eu can ngae keuvni aqjeq-aq, aqcawq aqma uqcoer coer can-eu nar hui laer heulof-aer aer paq ghae mq nga laq? Teulof ghae jeq ghawqmyani ciqcaev lar teumirnae, yawqjawr navluf yawbeu beu laer jawr de. Nawq-anr ciqcaev lar-eu teu-aq, nawr myavnuiv maqpiq taeq nar, hawrjeq-aq, yawqjawr navluf ciqcaev lar mae. Haeq aqnymr nae khawf sharnoeq-awq ghaq, aqkar nawr dov-ir nae khawf sharnoeq-awq ghaq, tiqpov taev tav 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 tav-aer lar-ur. Nar nawq-anr maqsiq lar, nawr ciqcaev luf nya laer aqjeq mirnae nar, ธรรมชาติ aqyawf yawf seule-euq lof teulof pyeuf-ir taq nae jav. Nar heu nar tsawrhaqzaq-euq nuinoeq-a lawq. Teumirnae aqduimaf yayanr-a jeq, aqjox yayanr-a aernar, Miqyaer-aq nawq-anr ngaq-anr bae-euq teu-aq, tiqghaq tirghaq maqbi durler ni bae-a laer aer mae lawr lawq. Aqduimaf beu yagaq luf mir-a lawr, lafma heu lafma buirjawq heu tiqghaq tirghaq maqdur ler-a laer. Teumirnae mae lawr, tiqghaq tirghaq jov janr nae bi durler-euq. Aqdui ngaqshaq maqpyeuf gar ngaqshaq-anr maerjuir juir nya or-e laer ircuf arnav nar diq nya maqsiq nga. Ngar jir ngaqshaq pyeuf mawf nya-aer laejae saef khawf ni aqjeq-aq, maqpyeuf ler nya-eu beu. Or, ngar aqjir pyeuf lawnmr dawq heulof ngaeq nya nga laer aer-awr, aqduimaf aqdir aqma-aer maqpyeuf ler nya nga teu nymr mrle dav-awr nae ngar tiqpov zaw haw la laer aer nae aqjox-aq, Aqda Miqyaer jawrgar tiqpov taef ya of keuvle shawq-a lawq. Teumirnae aermawf-eu ngeur nar, jeqzaq garkawv aqduimaf yawqjawr navluf yagaq luf-eu aerkhawfni nawq-eu ngaq-euq nuinoeq heu teulof-aer maeq ur taq lof-aer siqyoeq tiqjeq ur nga ciqcaev-eu gharduq. Teu-aq Miqyaer nae lar-euq maqngeur nga laer jeqhu siqnya-awq-a. Hae, parle ur ghae maqsiq, Maqtaeq deuvma 20 heugar deuq bae guiqguiq jawr-euq ngeur nar, aryamq jir ler gar tiqguv nya. Teumirnae garkawv ja garkhawf geuf ma. Aqgaf yarkmr-anr gar mr-euq tsawrhaq, garkawv heukawv aqduimaf aqjeq laer noeqtaq nya-iq, yawsanr tiq ghaq jawr-a jeq lawr lawq. Aqgaf yarkmr bae mrlar-awq, ngar nawmaf-anr bae pyur marbyav tiq byav bifnaeq nya laer uqshawq paw turlar-awr, Aqyawfmaf nar aqdui aqha lof-aer maqbymr jeq nya arlawq. Aqjeq mirnae lar naqliq tiv har nae laf 6 laf-ar nae maqkur ngaq, armyav laf-ar nae danqbae kur ngaq nar, naqliq 9 laf-ar bae dov ir-awr nae kur ir nga. Nawmaf, ngar yawsanr ghaq pyeuf lof-aer geuf nya nga lawr lawr. Nawmaf ngaq-euq aqgaf yarkmr bae aqsur-aq mrlar mawf nya. Hae, ngar nawmaf-anr bae pyur marbyav tiqbyav bifnaeq ma aernar beu. Tiqdeuq nar laf baqdi shar armyav 9 laf lar-iq. Nawmaf guijaw taq-awr nae yawdoer deuq taef-aer jawr-eu jeq nga arlawq. 9 laf-ar aqsur-aq mrlar ngaq nae. Ghawqshaq shaq-aer mir-aer. Tiq nyir. Ar-eu aqkaqzaq teumirnae-euq maqdaef dzaq-ir law hawr-eu jeq nga arlawq heu. Ok. Nar, 9 laf byanlar nae ngar beu. Tawqha-ir ngaq ya ngae, bimr ngaq nar. Tiqkhaeq mrmr jawr nar, nawmaf taef mr tawq yaf de ngar bala nyir paw tiqpov ir-a. Nawmaf-awr, taqmir sar mae. Sar le arlawq, sar le dzeur mae arlawq nar teumirnae, dzaw. Naqliq 12 laf par kur le ngaq nar. Lar, ngaq nae aqgaf yarkmr bae mrnaeq lar sher ngar nawmaf-anr bae pyur tiqbyav bif ma aqsur-aq naqliq 12 laf lar-iq. Smr ghaq oeq ghaq. Ok. Dzanq mae. Ngaer ngaer, yarmof taeq-eu maqsiq arlawq, ngaer ngaer ngaq li. Nar, 12 laf dzeur-ir nar aqjeq nga siq-a nar. Laer, tiq nyiq smr, mrdan nga siq taq, tiqpov par ir dov-a. Nawmaf-or, nawmaf, aqjeq janr sarsuq ni jawr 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 le teu laer narhaq-ir ngaq nar. Nar heugar deuq jawr deuq aqjeq laer aerkhof naeq nmr. Ngamaf-anr tiqghaq maqkur lar, uqsoeq kur-aer maqgaq laf-aer ma ngar teu. Maqir nae paqkaf maqbaw ni tov ni heudeuq maqaer khof laf nga. Tiqghaq-iq ngamaf-anr maqkur lar le. Aerlar aerlar, tov maer naqliq smr laf ngar kur lar maqmaer armyav ghaq le le nga nae, aqgaf yarkmr mrlar-awq. Nawpae-aq 100 ghaq dzaeqni jawr-eu teu tiqpov smr ghaq maqngeur tav jov dov lar. Aqjox ghae aqdzae teu. Siqlar, ok, smr ghaq dovlar-eu dzaeq, ok, lar-awq mae. Dziq nae, aqgaf yamr tawq dzae-ar, ok laer. Tsawrhaq kur-ir teu ghaq doe doe laer deuq mya lawr, tsawrhaq maqkur dov nya nga le teu-aq. Nar, 5 laf byanlar ngaq nar. 5 laf byanlar nar tiqpov par irdov ngaq siq nar. Nawmaf ngaq aqgaf yarkmr bae aqsur-aq mrlar mawf nya. Ngar tiqbyav bifnaeq ma aqsur-aq mrlar le. Teugar jawr law hawr ngaq lawr teu. Lar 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 tov mae. Lar. Sheuq-eu nae lar-awr. Heupov-aq, naqli 5 laf-ar bae mr-ir nar aqdui paeq-aq 5 laf leur-eu beu lawr aqkaqzaq nar beu aqyawf paeq nar myav laf leur-euq maqsiq. Aerkhawf ni yaerbof lafkhoer hawngae, uqcif cifle ngae tiqjawr, yar aqgaf yar mr jawr-eu tsawrhaq yawdeuq kur uiqlaq-ir sher laer naeq-awr khaer nae bi-ir lar nga. Lar-awr aernar luiqluiq-aer lar nga. Nawmaf maqoe deuq taq aer de-a lawq. Lar deuq taef lawr. Uqshoe ngaq nae gui-eu lof-aer nar 20 30 ghaq byan taef jeq-a lawr. Nar, heupov-aq, lar ngaq nar. Nar, uqshoe naqli 5 laf lar-eu deuq-aq laf baqdi sher. Ok. Kar taeq-awr yawr nae haeq lar-eu aernar, tiq yar tiqbyav, haeq nawq-anr jir tiqbyav, haeq nawq-anr jir tiqbyav, haeq nawq-anr jir tiqbyav laer bifnaeq ngaq nar. Nar, 3 laf lar deuq lawr nae laf baqdi sher. Lar-awq. Tiqbyav, tiqbyav, tiqbyav. 12 laf lar deuq lawr nae lar-awq aernar. Aqsur-aq 12 laf lar-iq. Nawmaf jir haeq tiqbyav, tiqbyav, tiqbyav. 9 laf lar deuq nar, aqhur. Tov mae ngar uqshoe banae noeq nga. Ngar nmr aqcawq taf-aer ya za dzaeq nga jeq mirnae nar ngar naqli 9 laf nae lar bof shawqshawq navmawf-aer. Aqyawf ha-euq shawqshawq navmawf-aer lawr. Nar lar-aer tiqjawr, 9 laf lar deuq laf baqdi sher. Heumyav jawr ngar haeq nawq-anr jir tiqbyav, haeq nawq-anr jir tiqbyav, tiqbyav, tiqbyav. Nar jeq nga. Ghoer, nawr aqjox ghae le teu. Aqjox dzeur nae ngar bae tiqbyav taef bifnaeq. Nar jeq laer naeq ngaq yawsanr nga. Haer, ngar aqjeq mr laeq-aq. Ngar khawf nawq-anr danqbae ngae nae aernaeq mq nga laq. Ngaq gaq yarkur mrlar-awq. Ngar nawq-anr bae tiqbyav nae ja ma laer aernaeq nae, nawr jir ngaq naeq-aer ga tsaq nae lar mq ngeur lof-aer nar. Aqyawf ngaeq khawf ngeur-aq ngeur mae tov nuima lafkhoer nar. Teu, laer-eu, shir laer-eu, Cawq maeqhu nae lar-awq ni aqcawq baeqnan biza nar, aqcawq navmaqtser mr-eu khawf ni aqjeq-aq, cawq navni biza, arma laer tov siqnya lawnmr-aq jeq-aq armyav laf lar-iq. Teumirnae nuinoeq teu-aq tsawrhaqzaq-euq lafkhoer ur nga nar, yawsanr ghaq jeq laer aernaeq nga nar, nawr nuima paer-eu teu ngar yawmuiq mirnae paer le laq laer lawr. Aqjeq mirnae nar, teu nar beu tsawrhaq nuinoeq-aq nanr pyawv-eu jeq lawr bipyawv-aer jav mirnae tiqjawr-aer nae tsawrhaq-euq hawkhaeq-anr nae hawngae-aq tiqpawf-iq maqtsaq maqngeur nya laq. Mrmyaf deuq-aq mrmyaf-eu jeq-aer yaza myaf le tov-awq ni teulof maqngeur nga. Narhaq heu mirnae jeq nga. Kalizaq jir ni, aqjeq nga aernar kalizaq pyeuflaf-eu 20 khof khawvlar-euq mir-a. Or, ngar nmr smr laer mya de laer, mirtsaq-eu yawbyawq tiqjeq maqya janr ni, kov kav ni shawv jur ni mq khoertav heulof ya le mir-a laer, teulof noeqshaq tiqdeuq par jawr nga siq nar, nar aqjox-aer jeq deuq par jawr nga siq nar, ma, ngar kalizaq ma aer-awr ircuf maqshawr siq. Aqjeq mirnae maqshawr-aer nar, yif-eu piq-eu bawr-eu dov nyir-eu ghoe-euq muiq-eu laer nar-aq nar, iqbax mr gar guv nya. Dawrcoeni aernar iqbax maqmr daef-aq siq laer heulof-aer gar-awq par dur-eu teu nar beu tiq ghaq bae bi coeq bi deuq le laer maqngeur nga lawr. Aerkhawf ni nuinoeq aqjox nga aernar, aqsur siqnya-eu ngar aqsur yadanq dzaq-aer maqsiq lawr. Aqsur siqnya-eu ngar mrlaeq lar maqsiq lawr. Tov nar aqduimaf heu jaqmyawf tiqjeqpaq-aer janler taq jawr nya laer siq laf. Narhaq heu mirnae kalizaq pyeuflar-eu yawcuiv khawf teu mirnae nga. Taqgeur siq, taqgeur siq-aer nar uqshoe baqnae aqnymr nae siqlar dzeur mae. Yawawq-aer maqlar nga teughaq laer, yawkawr-aer maqnoeq tsaev nga. Gardzaq garkawv tov pyaeq pyaeq bi jav nga. Tiq pyaeq nyiq pyaeq smr pyaeq tiq euq nyiq euq smr euq armyav euq-awq euq saef le-awr nae arlawq. Narhaq teumirnae Maqtaeq sanqbof lafkhoer heugar hawngae, guiqlanq maqdzawgeuf-a jeq jav-euq sui garkawv khoerjaq gar nae tir. Aqcawq aqjeq za-eu nga laer taef-aer hawtsov taq-awr, Miqyaer yawqha-anr guiqlanq aqjox-aer biza naeqlaf-euq nga laer maqnoeq mawrnya nyir. Sheucaev-awr hawngae, tiqkawv dini maqjanr naeqlaf nga laer noeq-awr, nuikhanr maqshir ni dawqghof dov-eu mae. Smr, aqcawq-aq yawqha lof-aer guiqlanq za paq-aer maqgeur-a laer noeq-awr, nuima cawv cawv-aer aqcawq-anr yarkhaq dar-eu mae. Ngeur mir-a laq? Nawr-aq, uqshoe garkawv ja-eu khoergar lafkhoer nae naqli ngaq laf-anr lar-euq ghaq pyeuf lawnmr-aq, nawr nmr-awr nuima sarlaev tmq jawv-ir. Aerkhawf ni nawq-anr tiqnan bi keuvle sher. Nawr naqli ngaq laf lar-euq ghaq maqngeur ni, nawr naqli ghoeq laf lar-euq ghaq pyeuf-eu ngeur nar, nawr jir nuima uqshoe gardeuv bae mawrlar heudeuq nae taq lof-aer taqli laf. Maqngeur nar nawr-aq, Miqyaer-aq yawmuiq mae, ngar jeqhuq larkeuv lawr khawf ni Miqyaer ngaq-anr bae ngaq-anr geur ni bi of naeqlaf mae laer lawr. Narhaq teumirnae aqduimaf heu ciqcaev heu teulof-aer dovlar taef mae. Yawduq baw ni, ghoe, aqdui-euq myavkhaeq nae aqdui mr maqle. Aqdui-euq myavkhaeq nae aqdui aqcawq myav maqtser za paq ghae. Aerkhawf ni Miqyaer-euq myavkhaeq, Miqyaer ghaq hawtsaq naeq ghaq pyeuf nga. Teumirnae nuinanq nuiyu heugar deuv jir ya anr nga laer mawrlar nar, ngar ตัวอย่าง tiqpov ciqcaev hawnaeq dzeur-eu jeq mir-a lawr. Zaqnyiq ghaq jawr beu arlawr, heujeq miqsawr yozaq heu nyiq ghaq lawr. Nar zaqnyiq ghaq jawr-eu tiq ghaq nar ดนตรี pawqpaf yawduir ma nya nga. Nar aqyawf nar beu heujeq lawr laer bawrbaw-eu keuka yawhuiq tiqjeqpaq ya zmq nga. Nar zaqnyiq ghaq tiq ghaq nar aqyawf bawrduir yawnya nga, bawrduir pawqpaf le nga, lafsawq heu maqdur ler nga lawr. Nar tov khawf ni aqyawfnyaf-anr bae keuka heu ya zeur naeq ngae, bawqlaw khoer hmq nar lawr. Khoer hmq nar ngaq muir baf poeq nga. Nar bawrduir-aq khar poeq maqpoeq dzaeq khawf ni armyav baf, tiqpar nyiq par smq par laf-eu. Nar aqdui myavkhaeq nae haw-euq ngeur nar, aqkhoer laer khoerghaq maer nar nar poeq saef maqngeur, teughaq maer smq par baf taef ler. Aqdui aqjeq sharnoeq-a arpoeq. Tov khawf ni heughaq-anr bae aqjeq arnavni geur nga, aqyawf aqgeu tiv jawr aqgeu pawpav bihuiq bimanr lar paq nga laer maqhaw-eu mirnae Kalizaq-eu ghanrcae ciqcaev-eu jeq yawkhav khav-aer jav. Narhaq teumirnae nawr ngar tiqghaq navnav heujeq za nga khoerjeq za nga aernar, aqdui maqghov shaw jir nya-eu jeq ghawqmyani jav. Aerkhawf ni Miqyaer heughaq heujeq bifnaeq khoerghaq khoerjeq bifnaeq ngeur nar, Miqyaer-aq aqyawf zaq-anr tiqkawv navni gaq mae. Aerkhawf ni aqyawf heughaq-anr bae aqgeu pawdzer dzaq-anr bae le nyani ghaq bifnaeq nar khoerlof bifnaeq nga. Ngaq muir hawr nae smq par khoergar deuq nae maqir-a. Teumirnae aqduimaf yayanr de ciqcaev ngae tiqjawr nuima aqjox-aer taq-awr nae ciqcaev luf le, aqjeq mirnae aqdui ciqcaev lef le laer heulof-aer yahaw nga lawq. Haeqgar teu bae guiqlanq maqsiq Beqtuvluv arlawq, tiq nyiq smr. Beqtuvluv zaqlanr Yorhaq-anr mawr ngae, Sanqpaq-or, khoerghaq aqjox-aer yapyeuf lar la laer Yeqsur-anr narhaq-euq mae. Yeqsur aer-eu, Ngar ghofle ngae keuvni, ngar aqyawf-anr bijawr mawf nar, nawq-anr aqjox-aer taf la? Nawr-aq, ngaq-euq maeqnan lar-awq laer aernaeq-euq mae. Heu, Beqtuvluv nar khawfni Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr pyeuf mae lawr arlawq. Nar, Yorhaq khawfni aqyawf-euq zaqlanr pyeuf-eu ghaqkhaer khawf pyeuf arlawq. Nar Yorhaq nar yawqhar yawqha aqjeq laer kur-a jeq laer, yaerbof yawshuif dzaw-eu deuq, yawqhar yawqha Yeqsur aqjeq laer kur-aq, Yeqsur zawr gaq-eu ghaq laer kur nga. Yawqha nae tsaqgeuf shaw. Armar teughaq nar หมั่นไส้จริงๆ เลย yawqhar yawqha taef-eu Yeqsur maeqnan, Yeqsur dawqpae taef tanjiv ler mae teugar teughaq mar bi bi lar nya nga. Beqtuvluv nuima lafkhoer nar aqjox nga aernar, heugar heu kawv bae haw ngae lawq. Yeqsur nar aernaeq nga, Beqtuvluv-or, nawr-aq de, tanqboer shirlar-aer lafyaq-anr bae yabi tafsaef mae laer teulof aernaeq nga. Heulof lof yashaq mae, yabi gheu pav mae te aqjeq jeq laer aernaeq nga lawq. Nar aqjeq-aq, Beqtuvluv lafkhoer nar beu aqyawf beu-eu ngaq garkawv ngar siqnya dzeur maqbof-aq. Nar teughaq lawr nae, teughaq jeq pyeuflar nae, Yorhaq lawr Yorhaq, teughaq lawr nae nawr jeq jawr naeq laer ghae jeq pyeuflar, ngar taef bi daq ni heughaq lawr nae. Nar Yeqsur aqjeq aernaeq nga, ngaq navni jav nga de Beqtuvluv-or laer aerkhof naeq-eu jeq pyeuf nga lawr yawf-aer ngae. Nawq-anr aqjeq taf lar, nawr-aq nawq garkawv khanqlanr nar ghaq, cawq garkawv aqjeq khanqlanr nya, ngar aqjox janrnaeq la laer, aqjox bipyeuf lar la laer, ngar ghofle ngae keuvni aqyawf yadaef nar khawfni ngaq navni jav Beqtuvluv-or, nawq navni jav maqngeur laer aernaeq-eu jeq pyeuf nga. Tov Yeqsur ngaq lof heulof maqguv-a lawr lawr, yawpaq ngaeqnaeq paq lawr. Nar-aer teumirnae, nawr jir yawjeq majeq heugar deuq par ciqcaev maqsiq hae. Nawr Beqtuvluv pyeuf-eu laf maqngeur nar Yorhaq pyeuf mawf nya la. Yawduq bawni aqdui tsawrhaqzaq yawqha navluf ngar yawf-aer ngar jir haeq laer shir mawf mir-a ngaq jir lawr shir nya ngeur nar lawr, heulof shir nya ngeur nar, da Miqyaer-or ngaq hoyar le le-aer shaqjir yaeq yaeq khoerdeuq tsawv paef tsawv pav khoerjeq jeq nar nar uqbaf tiq haeq ghae maqshir mawf nya. Ngaq bae sarsuq ni uqzar bae yuf nae bishir nya mae laf laer lawr. Shir-eu gharduq khawfni teunav ni khanqlanr beu-a lawr. Nar-aer teumirnae, Yorhaq-awr nae Beqtuvluv jir teulof-aer ghae paq lawr, maqyur tiv tam nya ler heu-aq. Ngar diq bi juif, bi khov nar, bi lav nar, bi lav nar, yashir mar-iq, teughaq lawr nae, teughaq lawr nae aqjeq pyeuflar lar. Teulof ghae nga. Teumirnae, heugar hmq nar, nuima maqhuiq nar, nuima nyir-eu garkawv dovlar Yeqsur aernaeq nga. ใจเย็นๆ เปโตร laer khoernar ngaq navni bijav-awq lar lawr. Nar, nuima maqzif-eu tsawrhaq taef maqjir nga. Ciqcaev jeq ur mir-a laf nawmaf nuima lafkhoer. Uqmir-aq, heupov aqjeq ur nya siq laer par beuq haw-ir ma lawr, nuima oeq law jav-eu taef-aer myav myav jav nga laer. Naqba nyiq nar jeq nga. Ciqpar-eu hawdzaq dzaq gar aer maqnga de. Ciqpar-eu aernar, hawlar ma tiq nyiq smr. Yawqha aqcawq taf-aer teqdzaeq nya. Aqcawq yawqha-anr yaeqbawq-aer janrlar luf nga laer noeq-awr, maqtsaq-eu jeq mrdov laf-eu mae. Yanr-awq. Miqyaer-anr maqjan coer maqghoe coer ni, yawqha-euq ghaq-anr ghoe-awr, yawqha-euq yawmawf nuikhanr mrdov laf nya-eu mae. Heu nar ciqpar-eu aer ngae tiqjawr ngar hawler-euq nar, aqjeq laer mawf nga aernar, ardanqbae ngae-aq, Miqyaer ghoe-awr nae Miqyaer-anr jan, Miqyaer-anr taqjir-euq nga. Miqyaer-euq nawq navni bijav. Aerkhawf ni aqjeq-aq, maqzif-eu aryamq ciqcaev-eu baqdanae khawf ngir, aqjeq baqdanae khawf ngir, gardzaq garkawv aqjeq baqdanae khawf ngir, aqcawq nae bi aer maqngeur nar, yawqha yawqha maqpar noeqpoeq ni pyeuflar-eu baqdanae, Miqyaer-anr maqpar ghoe coer maqpar jan coer ni, tov mae Miqyaer-awq ngar maqhaw pir naeq nga, ngar yawqha yawqha ya haw pir nga, yawqha gharduq yawqha ya shaq taef nga laer, ฉันต้องยืนด้วยลำแข้งของตัวเอง laer lawr. Ngaq kuir tsov-anr gar ngar ngaq kuir nae ya yawf-awr ngaq laf nae ya mr dzaq ya khawf dawr nga laer, yawqha yawqha ya kaq pir taef nga laer, nuinyir nyir-eu lafkhoer Miqyaer-anr maqpar hawtsov taq ni, aqsur-anr bae hawtsov taq gar aer nga. Yawqha yawqha Miqyaer-anr nae ghoe-eu khoer ciqpar-awr nae yawqha yawqha ghoe-eu khoer javlar nga. Aqsur-aq garkawv nae mawrlar nga aernar, Yaqkov Deuvma 27 hawr nae deuvma 32-euq lafkhoer-a lawr. Deuvma 27 lafkhoer Yaqkov garkawv aqjox nga aernar, aqyawf beu aqsur aqgeuf-anr nae aqyawf aqda jawrgar le ur-aq, Irtsav jawrgar le ur-aq. Aqyawf Ersawr aqyawf ardov ghaq pyeuf-awr nae le ur-awr nae hubaw zaqyo-eu aerma, aryamq khoer aryaq khoer tsaqgeuf mae lawr, lurgeuf-eu. Ardanqbae ngae nae lurgeuf mae khoer-aq, aqma uqma nae dovle ngae nae ardov jeq uqdov-ir aernar, maqnawr-euq khoflar-awr ngar jeq uq irdov-ir. Haeq lawr. Caegeuf lurgeuf ardanqbae ngae nae nar, khoer baqdanae aqyawf yawqgar yawqya caev maeq lawr lawr nar, deuvma 32 hawler ngae nar aqjeq garkawv tafler nga aernar, aqyawf mqtav khaer naeq-aer maqngeur nar Miqyaer naeq-aer dawqcae cae-eu garkawv mawrlar. Aqyawf heugar dawqcae cae-euq mirnae aqjeq pyeuflar-aq maq-awq. Aqyawf mawrdo aqjeq pyeuflar-aq. Aqyawf aqjeq puir-aq, shaqpyaq khaeq, terkhaeq naeq-eu, teulof canlar-aq lawr ngeur mae-aq. Aqyawf Miqyaer naeq-aer dawq-awr nae nar tsawrmyanr, aqyawf tsawrmyanr jir par kur par naeq ardanqbae ngae Yaqkov nar dawqtsuif aqjeq laer aermawf laer. Maeqshuir yawf-aer nar smr khoeq. Yaqkov laer aer-eu teu smr khoeq laer mawf nga, lurgeuf caegeuf-eu laer. Miqyaer naeq-aer dawq cae cae ngae tiqjawr aqyawf dawq ghaq-awr nae arsaq saqlar ngae aqyawf aqjeq laer aer nga aernar, aqjeq laer-aq, aqjeq laer aer maqsiq-a lawr. Aqyawf khoergar deuq bae shaqpyaq khaeq khoer bi terpuir-euq mirnae garma can ngae, yawpaq-aer maqcan nya laer heulof-aer aer mae lawr. Arlawq-iq nar aqyawf tsawrmyanr bi par ngaq aqjeq laer ngaeq laer aqkar nawr par khawf lar ma lawr. Aqyawf tsawrmyanr bi myanr par-euq khoer-aq, Yaqkov laer kur gar nae aqjeq laer bi kur par-aq, Irsaqleqlav nar teumirnae Irsaqleqlav laer aer ngae tiqjawr aqyawf tsawrmyanr ghoe-awr nae tsawrjeuq tsawrca-anr bae khawfni Irsaqleqlav laer teulof-aer kur-eu mae lawr. Nar, heu hawlar ma, Yaqkov lof-aer ghae-eu heu aqjox ghae gar aer nga, aqdui ciqpar luf-eu nuima khoersiq anr mir-a laq laer lawr. Tir, yawqha aqcawq-euq maeqhu aqjox-aer caevhuq-awr, myavpyawq narmaer javni, muiq-eu maqmuiq-eu laer maqshar noeq ni mr-eu mae. Aqkar dawq gui par shaqlar-euq jeq nya siq-eu pawv-a lawr. Aqcawq maeqhu zani aqjeq aqjeq maqpar sharnoeq nga teu-aq, aqsur aqcoeq ler deuq ler khawf ngir, ngar za nar ngir, ngar buq nar ngir, ngar law nar ngir, ngaq gharduq tov nar ma nga, cawq gharduq maqpar sharnoeq ma nga. Teu nuima ghawqshaq-aer ghae Miqyaer nuima tsaq-eu jeq aqjox nga laer maqpar hawni yawqha nuima nyir, nuinyir nyir taq-euq baqdanae tov nar aqcawq deuq ler-awq ngir, ngar jir ngaq-euq gharduq kaq pir nar aqma laer heulof noeq lar ngeur nar ciqpar-eu nuima ur nga. Hawq maeqmaeq-eu nuima pyeuf nga teu. Tiqghaq ngar ghawqshaq maqgaq naeq-a nga laer ngaq nuima maq lavdaev naeqlaf nya nga laer yawqhar yawqha ya lavdaev nga nga laer heulof noeq nga. Nar nyiq jeq tiqjeq lawr nar tiq nyiq smr. Yawqha zamawf-eu jeq aqjox-aer ghae-anr nae khawf zani laejae-eu mae. Nawmaf aqsurghaq dzaq gar gaqnya ma-awq. Tiqjeq nav ciqdav lar ngae-aq nawq-anr teu nav nar nuima-anr maqlar hawr nae myavnuiv-awq maqhaw cawq nar siq. Yawjeq majeq nawr beu hawpav caer maqya ler-eu tsawrhaq nga lawr. Hawpav caer lar nar, tov ni aqgeu jeq lar nar nawmaf-anr bae, heujeq lawr duqkhaq jur jur ghae lar nya. Arbae caer laer, shaqjir shaqkov laer. Nar tiqpov nav aqdui-euq nuima lafkhoer aqkhmq khmq-eu khoer urlar maqngeur nya laq. Dzaq-eu dawr garkawv taef-aer maqngeur aqjeq-aq, ciqcur savni nmq-eu lawr. Aqkhmq khmq-eu teu lawr. Tiqdzerdzaq-aer nar, heujeq lawr, maqdzaq daevlof-eu maqngeur-a. Aerkhawf ni aqjeq-aq, yawqha-euq gharduq taef-aer hawtsov taq-awr nae lawr, aqcawq-anr lofler nga maqlofler nga laq laer lawr. Maqpar hawni yawqha yadzaq nar laer heulof-aer khmq nga. Maqngeur nar uqduq tanqnymr bae, heu nar aqdui paeq-aq jir-eu tsawrhaq pyeuf mirnae lawr, Kalizaq aer nga laer tsawrhaq pyeuf-eu beu. Uqduq tanqnymr bae aqdui ha yawbui tiqjeq jav-awr nae, mrmyawq tiqjeq navnav dzer lar ngaq lawr. Namsawr, namsawr dzer lar-aer-awq yawbui bui gar. Namsawr dzer lar-euq khoer-aq, aqsur-aq ciq-ir-awq ir mawf nya laer ciq-ir-awq ir-awq de, tiqghaq tiqtsaf ciq-ir-awq ir-awq de. Yawsanr paeq maqlof nga nar tiqghaq haw mqjawr nga. Ngar jir tiqtsaf ciq-a de. Ciq-eu shawr, maqlof ler jaqler taq laer, tiqtsaf par ciq. Ngaq-euq oeqpaq deuq-awr bafha naeq-ir par ghae beu laer noeqlar ngae-aq, Aqcawq gharduq maqpar sharnoeq maeq khoer-aq ja. Aqcawq tiqtsaf ciq laer teunavni aer mqbaw ni nyiq tsaf maqghaq smr tsaf ciq-eu ir-eu. Ngeur mae-aq, teulof ghae nya mae-aq. Maqngeur nar khawfni, dzar uqduq tanqnymr bae yawbui bui-eu gar dzerlar-euq yawmuiq ngar nae-eu yawqha navluf bae tiq ghaq arcuiv cuiv bidzaq keuv jir nar beu jir nga lawq. Aerkhawfni, aqcawq gharduq maqpar sharnoeq ni yawqha paeq daev taef-aer maqngeur, mrcif dzaq-ir taef-aer maqngeur aqjeq nga aernar, nishawq nishawq dzaq-ir gharduq ngar ghawq cu cu-eu ir la laer lawr. Heujeq ngar arcuiv cu-eu ir lar dae meuq-awr dae aernar, arcuiv khoer-aq aqkaq, arcuiv khoer aqjeq nga aernar, nar, hawq teu myav myav maqsiq jav nga aqjox-aer lawr maqsiq or-aer or. Ngar paeq dzaqlof ni taef-aer maqngeur aqjeq nga aernar, aqkuiq khawf jawr, yaciv khawf jawr, aqjeq khawf jawr, yawjeq navluf tawv ur jir nae uq ir paq nga ha laer noeqlar nga laq. Khoer aqjeq mirnae nga aernar, yawqha-euq gharduq tiq ghaq maqngaeq ghae naeqlaf nga laer aernar, tov mae ngar yawqha-euq gharduq ya sharnoeq-a. Aqnymr jav nar aqkar nmr maqjav maqsiq lawr laer heulof-aer ghae-eu. Heu nar hawqshar shar zaq-euq nuinoeq nuima ur nga. Saflar paw irshaq shaq-eu lof-aer lawr, maqdaef ler coer-eu aer ma. Teumirnae heu nar tiq ghaq bi coeq bi deuq ler laer maqngeur. Aerkhawfni nawr shaevdzeuf tiqjeq navnav, ngar heulof ghae ma laer maqdur gar nae aqjeq mirnae ngaq-anr heu garkawv taef-aer noeqlar maqsiq nya le, heulof ghae maqsiq nya le, heujeq garkawv keuvlar-euq ngeur nar aernar, nawq-euq nuima-anr bae tser mr haw-ar lawq. Aerkhawfni Yaqkov-eu garkawv de, aqjeq-aq guijir maeqlaf-euq soeq. Smr maqgui-aq lawq, ok, smr tiq nyiq smr. Jaqmyawf maershuir shuir-awr nae khawf, yawqha geufmawf nya laer noeq-eu jeq-anr maqza-eu khoerkeuvni laejae-eu mae. Maershuir shuir-eu garkawv aer-eu ngeur nar, nawr tiqjeqpaq geufmawf nga. Tiqjeqpaq nawq-euq sheuqghae-eu tsawrhaq-anr bae ya shar-eu nga. Aerkhawfni nawr sharler ngae tiqjawr lawr, ngar heujeq janrnya mae laf, heujeq janrnya mae laf, heujeq heujeq mirnae. Aerkhawfni maqngaeq dov jir naeq nga. Aqjeq mirnae nar, khoergar dzerlar-euq khoerpyaeq ngaeqdov naeq-eu ngeur nar lawr, maq laer aerlar-eu bawr laer noeq mirnae maqngaeq dov jir nga. Teumirnae ความจริง tiqpav taef-aer ngaeq-euq lawr khawfni, 80% ngaeqkeuv-euq lawr khawf, 90% ngaeqkeuv-euq lawr khawf, heugar 10% dzaeqlar-eu khoer maqngaeq jir-eu ngeur nar maqngaeq jir-euq. Nawq-euq garma paw bi pyawrlar-eu laer bipyawv-aer garkawv khoer lavpyawf-euq gaq durler-iq-aq. Narhaq teumirnae, heulof-aer ngae tiqjawr aqsur aqdur ler nga, Yaqkov aqdoer laer aer-eu khoer, ngar mae laer aqjox-aer maqsiq nya laer yawqha yawqha nuima-anr tser mr paq ghae-a. Aerkhawfni Yaqkov noeqpov noeqpar-euq aryamq jav de. Aqgeujeq nga nar aqyawf aer ma, laqbaq-anr nae caev-awr nae aqyawf paeqzaq sheuq-awr, aqyawf zaqdeuq sheuq-awr nae aqyawf ardov jawrgar yadzoer nga laer maqsar teu-aq. Teumirnae aer ma lawr. Aqdui nae byaer taq yaf-euq gardzaq garkawv khoer arsaq saqlar ngae aqdui-anr bae nuima lafkhoer kawv kawv-aer taelar siq laer. Nar, aqyawf heugar irluf ngae aqjeq nga nar, Yaqkov arnav nar-euq zaqyo aqli tsawrkhav daq pyeuf-eu maqsiq aqjeq nga aernar, aqyawf ghaq, aqyawf-anr marnyir deuq-aq maeqshi paw bi can-awr, maeqshi shiqshaq lawr, aqyawf ardov bae yamawr ler-eu ardanqbae deuq lawr. Nar khoer nar aqjeq nga aernar, nuideuq parbi can tae-awr, aqyawf-euq miqzaq aqyawf zawr gaq ghaq parbi can, aqyawf zaqdeuq parbi can, aqyawf nar aqgar jawr yaf armyav ghaq tiq ghaq, arsaq saq-eu ghaq. Khoerngae mir-aq yawqdeuq yawq nar aqjeq nga nar lawrgawv bi tsaev jir-awr nae aqyawf tiq ghaq taef khoer paw paq jawr ngaq nymr, aqyawf ardov taelar nar heudeuq maqma caev dzeur nya-awr ngae ngar caev dzeur nar ghaq. Teumirnae aqjeq pyeuflar khawfni daeqlaef-eu teugar deuq aer ma, aqcawq deuq bi myavpyawq bi ciqdaq-eu lawr. Byaerlar mir-aq nawmaf jir. Gardzaq garkawv maqjav ngae-aq ur lar nar khawf ngaeqmuiq gardzaq garkawv dov-ar nar, nawmaf janr nga. Yaqkov yawmuiq-aer teu tsawrkhav aqda taef maqngeur ya, tsawrkhav aqma aqsur ghaq-ar khawfni pyeuflar nya mae nar. Aerkhawfni Yaqkov khoerngae mir aqyawf caev buq ma-aer dur-aq, tsawrhaq caev dzeur nya nga laer Miqyaer-anr maqcaev dzeur nya-euq nga. Mqtav ghaqkhaer lof-aer oe-awr nae aqjeq-aq, dawq le nga lawr. Nar aqjeq-aq, arsaq saq-aer ngae, shaqpyaq khaeq khoer terpuir naeq-awr nae, nar, aqduimaf haeq laer noeq paq. Yaqkov teu aqyawf ghaq nae ghaqler-eu-aq laer maqngeur-a de. Miqyaer nae janrnaeq-euq baqdanae aqyawf khoer terpuir ghae nar, mawrdo dawrcoeni maqyawf nya nga teu. Aqyawf ghaqshar khawf maqshar dov nya nga. Aqyawf mawrdo dawqtawvluf ghaq aqsur ghaq khoertav yabyar taeq-ir nga, yagaqdar-ir nga nar, Miqyaer-anr bae yagaqdar-ir nga. Aqyawf ghaq-anr maqpar ghoe nya nga khoer. Pyaeq-eu nar aqjeq-aq, Mqtav ghaqkhaer khoer-anr pyaeq, Miqyaer-anr pyaeq nar aqjeq-aq, mirtsa tiqpov taef-aer gaq-ir-eu. Nar Hawrseq sanqbof deuvma 12, gardeuv bae nawmaf boftaq mawf nar boftaq-awr lawr. Hawrseq sanqbof deuvma 12 deuvzaq 3 hawr nae 5-anr bae haw-ir ngae tiqjawr lawr. Aqyawf ngoer ngoer-aer Miqyaer-anr bae tanqshar-aq laer mawrlar. Aqyawf maqpyaeq siq laer aer-euq khoer-aq, marmar-aer nar aqyawf Miqyaer-anr bae, aqyawf ghoeduq tiqgar maqpar jav mir-a, yawqha ghoe laf-euq ma, tiqzir zir lanni shirtaw taeq le ngae keuvni, yawqha-anr taef ghoe ghoe jawr-euq mir-a. Aer-euq heupov-aq, ngar yawqha yawqha maqpar ghoe ma. Miqyaer-awr, ngar nawq-anr ghoe lar ma, ngar nawq-anr anaeq jir ma laer heulof-aer aerlar ngae tiqjawr, Miqyaer aqyawf-anr bae tsawrmyanr parnaeq-a. Aqjeq laer parnaeq-a laer, Irsaqleqlav dawqtsuif aqjeq laer aermawf-aq, Miqyaer guiqlanq bif-eu mae jeq lawq. Miqyaer-anr dawf ghaq-euq ghaq laer khawf geuf. Maqngeur nar, Miqyaer naeq-aer dawf cae cae-euq ghaq laer khawf par pyeuf. Maqngeur nar, Miqyaer-anr yamawr-euq tsawrhaq laer khawf ni, heulof-aer dawqtsuif jav nga. Nar-aq teumirnae, aerma aqdui jir ni Yaqkov nganrsanq-aer daeflaf haw-euq khawf ni, heulof-aer taef-aer janr janr-aer yawqha-euq gharduq ya sharnoeq, yawqha paeqzaq-euq gharduq ya sharnoeq mirnae, heulof-aer yawqha ghaq-anr ghoe ghoe-aer daeflaf-euq ngeur nar, iqnan nawr nawq ghaq-anr taef-aer maqpar ghoe ni, Miqyaer-anr ghoe lar-awq laer kurcawq-eu jeq pyeuf ma. Nuima ciqpar tsaqtaq lar-awq, yawqha-anr maqngeur-eu Miqyaer-anr bae par ghoe ir-awq laer nae mawfnya. Ok, heupov-aq, shaqciq armyav myav ciq maqsiq nga lawr. Marmar-aer nar, heu-aq ciq ciq dzae hmq maqngeur nga, shaqciq ciq nga. Awqsoe nar, ardanqbae hmq nar, ciq caev nyiq hmq tiq hmq nar, ciqpar shaqciq, shaqciq armyav ciq, shaqciq smr siq tiqsiq aqjeq nga. Ciqcae-eu jer, ciqcae-eu. Awqsoe-aq caev-a de, heupov-aq cae-eu nga de, maqpar caev ma jer, maqpar par ma jer, pov-aq caer caer cae ghaq maqnga jeq-a lawr. Aqjox-aer nga tiqkawv lof guiqlanq kaq-eu tiq nyiq smr. Yawqha-aer yawqha dawqpaeq taq-awr, aqcawq taf-aer dzaeq-eu mirnae, aqjeq jar-aer khawf ghaqler baeqler ma laer taef-aer sharnoeq-eu mae. Yanr-awq, yawqha-aer yawqha dawqpaeq taq-awr, yawqha-anr muiqlar-eu jeq taef-aer sharnoeq-awr, aqcawq-anr ghaqler ni maqjanr peuq maqmr khmq-eu tiqjeq maqjav ni pyeuf-ir nya-eu mae. Heugar hmq nar jeq nga nar, yawqha yawqha dawqpaeq taq nga, awqsoe lof-aer maqbeugar. Aerkhawf ni, tsawrhaq nyaef suf lar-eu jeq jav ngeur nar, gardzaq garkawv jav-euq nar, garma nyiq kanr dan nga. Tiqkanr-aq aqjeq nga aernar, caevbyov. Tiqkanr-aq aqjeq nga aernar, caerkhof-eu. Heu nyiq kanr dan taef nga. Nar heu hmq nar beu awqsoe nyiq hmq tiq hmq nar beu caevbyov nga lawr. Yawqha dawqpaeq taq, yawqha garma yawqha tov ghae tiq ghaq naeq-aer, teunav nav-aer dawqdawq maqcae. Heugar hmq nar caer cae nga. Baeqler ma nga. Or, ngar uqduq tanqnymr lafkhoer kavmaqkav geuf taq-eu beu le. Maqngeur nar, ur, ngar nar aqcawq naeq-aer cawq ghoer taq beu le. Ngaq naeq-aer bi ja lar-awq, ngar aqjox janr nae-awq baeqler ma. Or, ngar heujeq jeq. Teumirnae, dzoeqdzaq bi uvlanr-eu yawtsaq yawdawr lafkhoer bi uvlanr laer bijawr-euq teu-aq, nawq-anr bae coeqlar deuqlar-eu baqdanae heu hmq yurpyawv-awr nae aqcawq-anr bae yaeqbawq-aer par janrnaeq-eu gar hmq aqduimaf yayanr nga laer mawrlar-eu tiqjeqpaq pyeuf-a lawr. Nar, aqsur aqlof durler nga aernar, byov-ir-euq ardov ghaq, byov-ir-euq ardov ghaq nar beu, byov-ir-euq zaqyo jawr mae lawr lawr, byov-ir-awr nae aqyawf aqda jawrgar ghoflar, ghoflar ngae tiqjawr, aqyawf aqda beu aqjeq jeq janrnaeq-aq, mawqner saef, yawbui khawf bui, paerkhanq shuif khawf nyaef dmr nae, lafbae khawf bi bae, saevnawr shuif khawf zeur par nae, nar dov ghaq jeq aer-eu pov aqnyir ghaq ghoflar laqkhaq caer mae laq? Ma, aqjeq laer-aq, ngar nawq-eu jeq-aq, ciqmyav-a laq, yawr-a laq jeq-aq, mawrner-a laq? Ngaq-anr maqnoeq taq nya, nawmaf narhaq geuf ma teu. Ngar nawq-eu yawrzaq laer aer ma de. Aerma jeqzaq tiq mawr taef-aer maqsaef dzaq haw-a. Ngar navni aerdawq gaq laer nga nawq-anr bae yawqjeq navluf mrjir ma naqliq ghoeq laf lar-euq khoerdeuq lof dur ler maqngeur nya. Ngar yawqjeq navluf nawq-aer dawq aqjeq nuima dav nya nga laer heulof nga lawq. Aqyawf aqjox ghae tsawrhaq nga naqba tif gui sher. Aqcawq-euq yawlaeq gui taq-awr noeqtaq-euq mae. Nawq-anr jir teulof ghae mir-a laq? Ngaq-anr khawf ghae mir-a de. Yawqha yawlaeq-aq maqpar gui-eu mir-a, armyav pov laeq-ir nya laer aqcawq-euq yawlaeq tiq laeq bi laeq lar sher. Parlar maqsiq lawr teu beu, sur-aer nya-eu khoerngae pov-awq tov lof-aer mae taq, heu pov-awq lof-aer, aqkar nar pov-awq tov lof-aer jeq mae. Nuima taq tsaq nga teu. Ma, Aqduimaf yawqha, arlawq, yawqha mrlaeq ngae maqmawr nya teu yawduq baw mir-a. Nar aqcawq mrlaeq ngae nar, or myavnuiv tsawvlar tsawvlar-aer nuima deuqlar deuqlar jav maqngae nya laf. Teumirnae aqduimaf aqcawq yawlaeq gui taq mir-a lawq. Aqcawq yawmuiq gui taq-a navmaqtser, yawmuiq bi aer nar teu nar maqnoeq mawr coer-a lawq. Or yawdoer bi aer sher, taf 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 taf-aer dov-ar mir-a lawq. Nar nyiq jeq tiqjeq aqjox-aer nga, aqcawq-euq yawbanq maqhaw dzeur nyani yarkhaq dar-eu yawnya mae. Aqhu yarkhaq dar-eu ghaq, ทนายความ maqjawr khawfni lawr. Aqdui paeq yarkhaq dar nya nga. Heugar heu aqjeq mirnae nga nar yarkhaq dar-eu ghaq yawqha navluf pyeuf nya nga. Heu nar ใบจบ maqya geuf-a de. Nar aqsur ghaq-euq saq-anr bae darler nga nar yawqha-euq saq-anr bae darler-a lawq. Bar aqcawq saq-anr darler maqngeur. Ngaq saq-anr dar nar, ngaq navni jav mirnae ngar baeq ler ma laer teulof dar dar can-anr geuf nga heu aqduimaf. Nar smr jeq tiqjeq jeq nga, yawqha yawqha dawqpaeq taq-awr yawdaef daef-eu, ngaq nae noeq lof-aer maqpyeuf-eu nar khoerdeuq-aq laeq jir mae, heulof-aer ghae mae laer heulof-aer dawqpaeq taq khof lar nga. Teumirnae ardov-aq arsaq saqlar ngae, ghof khof lar nya lawq maqsiq nuima. Aqnyir ghaq-anr bae aqda ghaq teunav nav-anr muiqnaeq nga laer-euq nuinyir nyir-awr nae, aqyawf nuima lafkhoer aqjox saqler maqsiq. Tawrni aqduimaf tsergeuf nya nga lawr, aqjox bi saqler mawf nya laer. Tsawrhaq aqdui-anr mrlaeq lar jav aerkhawfni aqdui lawr, iqbax pyaeq ma lor maqngeur nar, cae cawq shar-awr nae cae ghaq ghaq-awr nae aqgeu pyeuflar nar bi pyeuflar-awq, paeflar nar bi paeflar-awq laer, tanqpaef tanqpav dovlaf ni laer, heulof-aer ghae le laq laer sharnoeq paq ghae-a lawq. Nar oe jeq tiqjeq lawr nar, shaqciq oe ciq tiqciq, ciqgor-eu aqjeq nga, arsaq saqlar ngae, aqcawq yawqha-anr bi ciqpoeq mawf-eu mirnae, aqcawq-euq nuima-anr bimuiq ler-eu laer, aqcawq-anr dawqmuiq ngaeq-awr ciqgor-eu laejae-eu mae. Yanr-awq, yawqha maqmr pyeufnya gar keuvni mr-eu laer laejae-eu mirnae, arsaq saqlar ngae ghaq baq-ir-awr, yawqjeq navluf byaerdzae-awr cannya-eu mae. Aqsur-aq-anr durler nga aernar, Maqliv hawr nae Maqtaq garkawv noeqtaq nya taef-a lawr. Maqtaq nar aqsur-aq pyeuf-a. Aryuif ghaq-a lawr, ardov ghaq nar aqyawf nar beu hawrjeq mae lawr le. Sanqpaq Yeqsur lar nga laer hawmr dzarsav ghae-ir mae lawr. Maqliv nar aqjeq-aq, Sanqpaq Yeqsur maeqshi nuirler taq-awr nae, Miqyaer-eu dawq narhaq narhaq jawr nar aqjeq-aq, arlawr Yeqsur-awq mr saef keuvle mir-a lawr, teu ngaq nyir bae aernaeq nae ngaq bi cawba le sher-awq, dzaqdzaq nymr bae laer nawr aernaeq sher ngar aernaeq maqoe nga laer heulof paq lawr. Nar, marmar-ir nar aqyawf mr-ir-euq khoer-aq maqlaeq-a. Nar Sanqpaq Yeqsur-awq ni yalaeq hmq nga laer maqaer-a. Aer-awq aqyawf aqjeq-aq, janrnaeq mawf-eu, bi jaceuq mawf-eu maqsiq lawr, aqjeq maqsiq lawr. Heu-aq yawqghaq navluf-eu lafkhoer urlar nya mir-a lawr-eu, janrnaeq mawf-awr nae, tov ni arsaq saq-aer ngae-aq khoer laer ardzaeq bae huiq dzeur nae, nawmaf hawq dzaqdzaq-eu, hawrjeq kuqtsaf tiqtsaf, kuqtsaf beu teu huiq nar lawr. Kuq-awr nae kuqtsaf navmaqtser hawq huini kuq haw ma laq? Khaqmae dov ur-a sher. Nar aqjeq-aq ghoeq ngae shaq mir-a laq? Heugar awq ga dovle, heugar awq ga dovle. Paqlav dawq nar teulof-aer nga. Yawqha maqghoeq coer-eu navmaqtser kawf taq-awr nae ghoeq ghoeq-aer shaq-eu laer lawr. Teumirnae hawq dzaqkhaeq lawr, tiqpov tiqkhaeq dzaq nar ghaq-a. Tiqpov smr khaeq oeq khaeq tiqpov taef taq nmq, aqjeq mirnae nar nawq-anr shirler nga. Nar hawq teu heu mani ghoeq-awr nae shuv ngaq-awr nae heupaw awq dovle, heupaw awq dovle nar, nawr aqsur-anr bae aer nmr. Aqdui yawlaeq maqngeur lafkhoer ghae haw ma nawmaf. Taeq-eu baqdanae lawr, khoerjeq ya lav ghaq laer janr-eu baqdanae, ngaeq-aer taeq nar ngaeq-aer laeq-ir-a teu ngeur mir-a laq? Nar teumirnae, aqdui marmar-aer nar maqta lof-aer tsawrhaq khawf yajawr-a taef. Aqjeq mirnae aernar, yawqha navluf hawrjeq narhaq taef-aer narhaq narhaq-aer jawr yamr paq-aer ghae jeq maqmr nar jir-a jeq-aq. Gar maqdov lar, tov khawfni nuima taq-euq heu hmq nga aqyaer huiq-eu. Nawr arnavni baeqler nya, arnavni maqbaeqler nya hawr nae, aqduimaf aqcawq-anr bae ngaq-anr cawba naeqlaf sher laer shar-eu yawawq nya laq, yawshaq nya laq? Yawshaq-a. Marmar-aer nar, yawawq jeq nar-euq tiqpov nav nav beu gar tiqkawv lof yamr taf, hawrjeq baqmaf-anr bae taf mirnae kur-eu beu yawawq nga lawr. Aer-awq ni, yawqha garkawv tafler-awr nae, aqcawq-anr bae yawqha maqjanr nya-eu mirnae lawr, aqcawq-anr yashar-eu ngeur nar aqjeq nya. Shafdawr khawf shafdawr ur, aqcawq-anr bae รบกวน nga เกรงใจ Lo maqngawq nya nar khawf khoerjeq, khoerjeq maqjanr nya nar khawf shar paq-aer aqjeq-awq aer paq ghae nar aqjeq-aq, nuima lafkhoer suf ler taq-anr nae maqjanr nya nya laer-awq maqaer naeq mawf. Maqjanr nya nya laer aernaeq nar khawf ni yawqhar yawqha shafdawr lawr aqcawq maqbi siq mawf-eu beu. Nar-aer teumirnae, yawqha shafdawr khoer daeqzaf laer yawqha maqbym maqnya khoer daeqzaf laer daeqzaf-euq baqdanae khavbaev aqjeq pyeuflar nga. Maqbaeq ler-eu, khavbaev ardzaeq pi dzeur-awr nae leur-ir laer ga-ir nga teu. Ngar jir miqdzaq khaeq haw-eu daef tov nga laer arlawq. Aqjeq nga nar, ngaq cawq ghawqmyani baf ur mirnae lawr, ngar jir baf ur maqlof-a kar-eu bae lawr. Dawqnuir nuir maqnar khaqlo khoertav arciv civ pi dav ma lawr-iq, khaqlo gardeuv bae jav-anr nar gaqdzur-awr nae turlar ma laer dur-aq maqngeur nga laer yawf coq ghae-awr nae arsaq saq-anr ghae aqjeq pyeuflar. Miqdzaq miqkawq khoer dawqdawqtawvluf gardov jir-awr, yawqha cawq nae-awq maqbi ciqdav-euq mirnae khawf ngeur-eu paq lawr nar, yawqha jir baeq ler ma laer yawqhar yawqha maqshar sawr nya-euq mirnae, aryamq maqgar jir nga aernar, ya or khov tiqkawq tiqkawq-aer par dzmr dav nar, nyiq pov tiqpov bi janr lawr khawf ni aqyawf tiqmyavni par or ur nar jeq-aq, par coq-ir nga siq teu-aq gar yawmuiq paq-aer aqjox janr le laer maqshar noeq ngeur nar teumirnae, nawr maqpi coer-eu khavbaev aqcawq nawq-anr bae bi caceuq le laer aqjeq piluf le. Aqcawq nawr maqjanr nya nga laer ghae-eu baqdanae tiq ghaq maqshir-a, shirler ghaq aqsur-aq. Yawqha shirler-a, ghaq jir lar-a, tiqpov pi nar, miqdzaq awqsoe arciv yawpyar pyar laer pi lawnmr-aq nyiq dov smq dov khawf ir coer paq. Aerkhawf ni tiqdov taef-aer pi deuq nar aqkar nawr pi mawf mae-aq. Ma, nawmaf arbyoeq sharler haw ma laq? Ngar maqshar ler haw, nawmaf sharler-eu jeq mae laer aer ma lawr. Hawjeq navtsar tsof uqyaer yaer khawf ni maqguv ni yarsaq geu gar khawf tanq tanq-aer byaq byaq-aer nawq byaq nawq byaq-aer le peuq-a lawr. Or tiqpov bi lavdeuq sher, ghofler mawf-eu maqur paq maqngeur nar khawf nuikhanr maqshir tiqjeq jav paq lawr. Or parya ghofler nya nga par pi hawler le laer heulof-a lawr. Teumirnae khavbaev tser mr de aqdui pi coer mir-a laq laer-a lawr. Maqta garkawv nae dzawgeuf-eu tiv aqjeq nga laer, yamr-eu jeq maeqhuq maeqnan maqtaq bawtsaq ni, yawqha mrdov laf mawf-eu jeq-anr taef-aer noeqtsov taq-awr mr-eu mae. Nyiq lawr nar, yawqha noeqbanq-awr ardzaeq-aer mrdov-eu laer laejae-eu mirnae, maqmr jircoer maqmr khmq coer-eu mirnae ghaq baqlar-eu mae. Smr, tiqbyan ni mrle laer ardzaeq-aer laejae-eu mae. Tiqpov anav Miqyaer gar mr tsawrhaq-euq gardeuq nae ghawqmya pov, nawmaf heudawq gaq haw ma laq? Burn out laer kur mae, miqdzaq jir-euq lawr. Miqdzaq maqpar dof-eu lawr. Miqyaer gar mr khawf laqkhaq maqpar caer coer. Niqcawq gharduq sharnoeq ngae-awq, saf ghawr ka paq-aer ghae lar. Aqjeq garkawv sharnoeq nar, aqjeq garkawv ghaq maqanr ni pyeuflar teu aqjeq mirnae nga aernar, nawr nawq-eu daefzir bae tser mr khof-ir de. Ngar maqpi coer-eu khavbaev, ngar maqya pi paq-aer ghae-eu khavbaev, ngar aqjeq piluf-a le heu. Ngar aqjeq mirnae ngar tiq taef-aer mr jawr la heu, aqcawq-anr aqjeq mirnae maqdaeq birnaeq-a. Nawr aqnymr bae ghaq jir ler, miqdzaq maqpar dof, laqkhaq maqcaer, uir-awq maquir dov coer, ngoer-awq maqngoer dov coer, heu tiv jawr-eu ngeur nar, khavbaev ardzaeq pidzeur-eu paq laer sharnoeq paq ghae-a. Aqjox janr nae nawq-anr bae bi cawba-eu tsawrhaq dovlarni janr paq nga laer sharnoeq ir-awq arlawr. Heupov-aq, shaq ciq ngaq ciq tiq ciq aqgeu deuq bi ciq nmr. Ngaq nar, ciqawq-eu guirshaer, yawqhar yawqha maqnoeq poeq ni hawdoer-awr, aqcawq-euq yawmuiq maqhaw dov nyani, yarkhaq dar-eu yawkawr mae. Yanr-awq, tiqjawq pyeuflar-euq jeq-anr hawngae, aqdir kharngeur-eu lof-aer maqhaw dov nya-aer, yawqha yamr-eu jeq maqpar mrma laer ghaqbyaev byaev-eu mae. Uqshoe aer-euq gar par durler mir-a siq-a lawr. Uqshoe aqjeq laer ciqgor, bi ciqgor mawf-eu mirnae yawmuiq nga janrnya nga laer, maqjanr nya nya laer maqaer mawf-eu mirnae nar, heupov nar, janrnya-euq gar nae maqpar janr coer lar-awr nae byaerdzae paq-aer pyeuflar nga. Armyaq aqnymr bae gar mrluf-eu jeq byaerdzae nae can paq-aer ghae nya. Maqcawq-a laq? Car lar nawmaf. Yawqha navluf jav mae-a lawr. Aerdov maqaer dov peuq laer heulof ghae-eu jeq-a lawr. Aqsur aqlof durler nga aernar, Erlirya lof-aer, Erlirya lof-aer aqjox durler nga aernar, tiq-ir jeq uqguiq lar ma tiq nyiq smr. Yawqha-euq dawqpae pyeuflar-eu jeq-anr hawmawr ngae, garmanr kaq gar pyeuflar-eu jeq maqnoeq dov nya, maqhaw mawr nya-a. Nyir, yawqha-anr keuvle-eu jeq ardzaeq-aer shaq-awr maqtsaq nga laer paer-eu. Smr, yawqhar yawqha maqpoeq maqlawq gardanr maqtsoeq nya laer guv-eu. Erliryav 1 sanqpaq deuvma 19 lafkhoer nar aqjeq garkawv nga aernar yawqha navluf yagaq haw-eu mae. Aqyawf nar, hawjeq lawr, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu jaqmyawf deuq naeq-aer mrcae cae maeq lawr lawq. Aqsurghaq Miqyaer aqdir ของแท้ nga, ของแท้ laf maqtae nga laf laer janr haw maeq lawr lawq. Aqjeq nga aernar, nawmaf-euq Miqyaer gharduq ngaeqdan tsawrhaq bidov lar-awr, haeq ngar jir gardeuv jawr ma, aqduimaf laer, hawjeq lawr, lawrduq tsov-awr aqjeq nga aernar, heugar deuv bae jawq jawq-aer aqjeq yakuq laer ya aer-a heu, ขุดเป็นร่อง lawq, duqkhawf-awr nae, aqjeq nga aernar, mawrner khoer yaeq-awr deuv tmr-awr nae bafdav nar ircuf khawf par shaev dav siq laer nae ngaq yawf hmq bae nar geur deuv mae ircuf khawf ni par shaev jawq nga. Khoer tiqjawq lawr lawq. Heu hmq gaq haw mae-ar lawr yawqha navluf. Nar, khoerlof-aer janr janr jawr ngae aqjeq nga aernar, Miqyaer gharduq ngaeqdan jaqmyawf khoerdeuq nar, or, gurgur tsawqtsawq-aer nyae nyae-aer arnavni janr khawf, tiqjawr-iq lawr-euq jeq khoer miqdzaq maqkuiq puiv dzaq le nga. Nar, aqyawfmaf nar khoerlof-aer teuv teuv khawf ni maqpar teuvdov nya nga laer heupov aqjeq janrlar nga nar, yawqha mawrdo yaeq yaeq haeq kawr oe-awq le laer par tanqshar nga. Aer-awq khoer-awq maqoe. Tov mar-aer nawmaf-euq การแสดง jir mae de, Erliryav-euq การแสดง, Erliryav aryamq tsaqlar mae laer aer ngeur nar, Erliryav nar, aer ma, Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu ngeur nar aqjeq-aq, mqtav nae miqdzaq khoer gale-awr, dawqtawvluf puivdzaq jir-awr ircuf aq khoer khawf ni aer ma, jawqjawq-aer jav khoerdeuq khawf ni shufgui jir nga. Nar, khoer baqdanae khoerngae yamq nar sanqpaq nar Aqha laer kur-eu tiq ghaq jawr nga nar, aqyawf-euq nymrdanq lawr, sanqpaq ma ghaq nar, Yeqsaqbeqlar ngar mae laq. Yeqsaqbeq-awq arlawq. Khoerghaq jawr nga, nar aqjeq nga nar, garkawv heukawv, sanqpaq ma khoerghaq-anr gaqkeuv-ir nga, gaqkeuv-ir nar sanqpaq ma jeq-aer nga nar, nishawq keuvni Erliryav teughaq daef nga nar hawlawq le hawlawq de laer ngar heughaq yasaef dzae nga laer, Erliryav naqbawr gaq-ir shawr nae, jeq nga nar, caev nga. Caev-awr nae, bawrtsanq bawrdanr mae laq. Jawr-ir-awr nae, ghawqshaq shaq-eu Aqda Miqyaer-or, ngar maer mr saef dzae keuvle mya shir ngar nawq gharduq teunav ni mr maqbaw ni ngaq-anr bae saef saef par tae ngar siq. Nar tiq ghaq maqdov-awr nae ngaq naeq-aer can-eu tsawrhaq laer ngar tiq ghaq taef-aer yashaq saef nga laer heulof-aer dawqghof dovdov-aer gaq nga nar, nawmaf jir tov lof ghae haw ma. Miqyaer gar teunav ni mrhuiq le nae ghaelar mir-a de, ghaelar mae laer aernaeq mawf nya. Nar aqyawf beu gar pyaev gar laer le nga lawr pov beu. Nar aqjeq laer aernaeq nga Miqyaer nar, aqyawf heujeq mae lawr. Kaqmur laq aqjeq laq bi shaq ha le mae lawr lawr, tur nae dzaq-awq tur nae dzaq-awq laer nyiq pov keuvni aernaeq ngeur nar, aqyawf beu yuf tur nar dzaq laer. Teumirnae ghaqdoer ardzaeq doer nar lawr, dawqghof dovdov-aer taqjawr, nawq-euq mawrdo ghaqdoer doer lar nga laer siqnya-awr nae, yuf-awq, yufmuiq-awq, yuftum-awq, dzaqtum-awq, dzaqmuiq-awq. Khoernar nawr nawq-euq mawrdo jawrshar dovlar ghaq anrlar nar Miqyaer gar mr gharduq khawfni baeqler taef-a lawq. Nar arsaq saqlar ngae, Miqyaer aqjeq laer aernaeq nga nar, Erliryav-or laer, nawr taef maqngeur-a laer haeq ngar. Aer ma, tsawrhaq tiqdeuq bi dzaeqlar le siq, shiqtanr ghaq byanni, heugar deuq bae, pae, heujeq lawr mawrkawr nuideuq-eu bae uqduq maqtanq-eu tsawrhaq bi dzerlar le siq, nuima taqcawv laer aernaeq nga. Nar khoertaf nar Erliryav ghaq aqyawf-euq heujeq lawr ลูกศิษย์ aqyawf-euq dzawzaq tiq ghaq par lanqlar nga, Erlirshaer lanqlar maeq lawq lawq. Nar teumirnae, nawq-euq nuima lafkhoer aqnymr nawr tsawrkhof khawvlar-euq lawq maqsiq maqngeur nar, nawr sheuqghae artiv jawr nae nawr yawqjeq-awq mr paq-aer jiv par paq-aer ghae khoer, tiq ghaq-iq maqdav lar nga ler, tiq ghaq-iq maqtur lar nga ler, nawr tiq ghaq taef-aer uqduq pyeuf pyeuf-aer aqda yawsanr aqma maqdzanr pyeuf pyeuf-aer yamr nya aernar, ghaq taqbaq siq. Tiqpov nav aqdui myavkhaeq nyiq pav-aer heulof garkawv jav nga laer taef haw-awr nae Miqyaer aqdui arma aernar, arpyar aqjeq laer jav nga laer maqhaw mawr-eu mirnae aqdui nuima cawv cawv-aer jawr-a. Teutiv jawrluf-eu ngeur nar, dovlar-awq laer kurcawq mawf nya lawq. Heupov-aq, kov ciq kov ciq kov ciq tiq ciq tiq nyiq smr, ciqjir-eu aqjeq laer nga. Yawqha yawbym yawnya nga laer bi haw mawf-eu mirnae, ngar taef-aer bafjir hawjir ma laer aer-eu mae. Yanr-awq, tiqkawv lof-aer mrpyeuf ni laejae-eu maqngeur-eu, yawqha aqjox-aer ghaqler nya nga laer laejae-awr, tsaq maqtsaq-eu maqshar noeq ni mrdov laf nya-eu mae. Aqsur nae dzawgeuf nya nga aernar, saqlaer aqjeq dzawgeuf nya nga te. Yawqha-euq jawqlawv jawrlawr pyeuflar-euq gar haw-awr, Miqyaer aqjox-aer ghae-eu Miqyaer jeq nga laer dar-eu mae. Nyir, yawqha geufmawf-eu jeq taef-aer noeqtsov taq-awr, aqcawq-anr khawf yawqha naeq-aer bigm larni cawqtawv-eu laejae-eu mae. Smr, arsaq saqlar ngae yawqha-anr nae bymq-euq mae laer maqnoeq mawrni, aqcawq yawqha-anr yaeqbawq-aer janrlar nga laer haw-eu mae. Heu smr jeq bi tafler ni nar, saqlaer-euq garkawv arciv yasiq nya mae lawr. Saqlaer-anr bae Miqyaer sarjax dzaqnaeq maqnga laf. Saqlaer hawr nae Aqbyaqhaq-anr bae zaqyo biciq ma de. Aqkar nae yaqkhof heu ngae yaq-anr biciq ma de laer aer ngeur nar, tiqnan keuvlar ngae saqlaer jaer dawqmae ngae-or pyeuflar nya laf teu laer, tiqtiv aqyawf heulof uir maeq lawr, tiqtiv sharnoeq maeq lawr. Haer, par keuvlar ngae aqjeq nga nar, or Miqyaer teu-aq ardanq bae kawr lof-aer lawr. Miqyaer aqjox ghae Miqyaer maqsiq nga. Dartsaev shawr-awr, aqyawf nae aertaq lof maqjanr jeq nga ta. Tov mae. Miqyaer janr gar maqpar dawq ni Miqyaer ngar cawba naeq nya laer aqjeq laer aernaeq nga aernar, Haqgaq lar. Irjirtuv ma. Irjirtuv tsawrhaq pyeuf-eu gar nae aqyawf-euq saq-awq ca-aer lawr, aqyawf-euq kuirlaf pyeuf-eu khoer ghaq-anr bae, laer aernaeq nga. Aqbyaqhaq ghaq-anr bae aernaeq nga. Hae, ngaq-euq hawrjeq lawr, aqbur zaqkhav tiq ghaq jawr ma. Nawr heughaq jawrgar le ur-awq. Zaq ya ciq ni tiqjawr maqpyeuf lar nga. Aqbyaqhaq jir Aqbyaqhaq nga nawq. Aqyawf-euq miqzaq dawq narhaq-awr nae, Miqyaer dawq aer gar maqpar noeqtaq nyani. Haer, heulof-aer pyeuf, arsaq saqlar ngae aqjeq pyeuflar nga aernar, zaq jawrle beu, aqjeq laer kur laer, Irsaqmeqlar lawq. Irsaqmeqlar daefle nga. Heupov-aq Irsaqmeqlar daefle-eu ardanq mae ngae, aqyawf bawkhanr bae tiqjeq bijawr aqjeq jeq nar, tiqkhaeq nar, Irtsav par daefle nga nar. Irtsav daefle nar jeq nga. Nawq aqbur zaqkhav teughaq hawr nae aqyawf aqli haeq aqli bae lavteuv lar nga kawr taedzae-awq. Ngaq-euq yawlaeq nawq-euq uqduq khoertav javluf-ur laer par naeq nga nar, Aqbyaqhaq-eu bae. Teugar teu aer ngar teu, yawqha geufmawf-eu jeq taef-aer noeqtsov taq-awr aqjeq-aq, aqcawq-anr khawf yawqha naeq-aer bi gmr lar, Aqbyaqhaq-anr bae khawf ni cawq gmr nae arsaq saq-anr ngae beu. Aer ma, zaq jawrle. Haer, par jawrle nar jeq nga siq nar, aqyawf nae mrlaeq taef-aer maqngeur ni aqyawf yawlaeq aqsawr par daeqlaeq-ir nga siq. Bawq ngar taef laeq maqngeur nawr khawf laeq mae. Aqyawf nae janrdov-eu gar nae lawq. Teumirnae aqduimaf heugar deuq bae heulof-aer ghaeluf mir-a laf, laf ciqjir-eu lawq. Ngaq yawlaeq maqngeur khawr yurjir-awq, nawq mae teu, nawr mae teu, nawq nae janr-eu mirnae mae teu. Teulof-aer nar yanr de, Miqyaer-anr bae, Miqyaer maqaer gar taq cawba. Nuima keuv-eu lawr khawfni maqshawr-eu lawr-eu jeq pyeuf nya. Miqyaer nae arpyar daqtaq-eu gar lavtsoeq-eu jeq maqngeur nar, maq lavtsoeq nya. Aerkhawfni, jeqnanq bi ga-ir-awr nae aqdui nae maqya shaq paq-aer ghae-eu tiv-ir bae ya shaq siq, aqdui yawpaq-aer maqhaw ngeur nar lawq. Oke, gardeuv bae gui-ir ma arlawq. Uqdzan smr arlawq, aqjeq laer boftaq nga. Janluf-eu jaqmyawf-anr ghaqler-awq. Aqdui nuima maqzif-eu-aq, jaqmyawf-anr janler taq-euq mirnae khawf pyeufnya-eu mae. Yawqha jaqmyawf aqgeu jeq-anr tawvler-awr maqzif-eu nga laer, Miqyaer-euq dawq nae tser mr-awr, Miqyaer dawq-euq baoq-anr ghoe-awr, jaqmyawf-anr ghaqler-awr ziflarni laejae-awq. Jaqmyawf aqdui-anr zaqkhav bigeuf ni nyaeflar-eu khawf, Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr aqdui-anr pyaeqnaeq laf-eu mae. Jaqmyawf ngaeq-aer nafler taqler, awr tavler nga, nafler tavler taq-euq nar, yaerdawq-anr ngaeq-aer yaghoe-awr ngaeq-aer yalaejae-eu mae. Awqshoe baq aer maqlawq lawq, aqduimaf yarkhaq dar-eu teu maqngeur nar ciqcaev-eu teu lawr. Aqdui aqma mar-aer nar maqciqcaev laer dur mae. Aerkhawfni aqyawf-anr yawf aqjeq-a, tawvler taq-awr nae tovlof-aer pyeuf-ir taq-awr nae janjan-anr jawr nya nya. Teumirnae aqduimaf aqjox-aer tser mr paq nga, ngar noeq-eu heu tsaq nga laf, ngar mr-eu heu tsaq nga laf laer, aqjeq nae ya tser mr nga aernar, Miqyaer-euq dawq, Miqyaer-euq dawq aqjeq mirnae ya tser mr la? Miqyaer-aq mirseuq nyiq paw tav-eu cing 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 cing. Armir aqbi deuvtsaef lawq maqsiq-a lawr, gardeuv bae jawr-eu deuq. Aqjeq nga nar heu nae yabi deuvtsaef, yabi tser mr, yabi yaeqdov ghae nga. Maqngeur nar aqduimaf jaqmyawf-eu lafkhoer panqler-euq lawr khawfni, maqsiq larni pyeuf-ir-a arlawq. Aqduimaf miqdzaq piqtaeq nar, tiqjeq bae paevtov nae ga-ir taef-aer maqngeur-eu, par turlar ngae khawfni yawqjeq-awr par tuvler nya maqnga laq. Jaqmyawf-eu lafkhoer jawr ngae khawf teulof-aer mae. Tiqjeq-anr maqpaevtov-ir nar tiqjeq-eu jaqmyawf-anr paevtov-ir, jaqmyawf teu-aq tiqjeq jav gar nae, arbawr bawrzaq pyeuf gar nae maqghawr dzae ngeur nar, duqcir kanaq-ir-awr, aerma, arnae tseuv tsaev khawf, arpaf tseuv tsaev lawr khawf, dawqpaeq khoergar jav-eu mirnae maqghawr laev dzae ngeur nar, maqshir-a arlawq. Teumirnae, heu nar jaqmyawf-anr janler taq-euq mir-a laq laer nar, Miqyaer-euq dawq nae ya tser mr nga lawr. Aqjox yajanr nga siq-aer nar, yawbya-anr candov laf-awq. Yawzanr lafkhoer jawr nar tiqjeq maqmawr lar nga, muiqmuiq doer doer khawf lawr lawr. Tiq aqjeq nga, noeqsiq-awq. Aqmyan aqjeq pyeuflar-awr jaqmyawf nae ghaqlar-euq la. Yawmuiq jeq mr-eu khawf, maqhawmawr, maqnoeqpoeq, maqjaceuq nga. Mr-euq tiqjeq maqpoeq, gardanr maqtsoeq nga laer nuinyir baqda laqlaq. Nawmaf heulof-aer pyeuflar haw maqlaq? Aqduimaf yawqha navluf Miqyaer-euq gar mrluf mae. Aerkhawfni tsawrhaqzaq pyeuf-eu lafkhoer aqduimaf mr ngae tiqjawr tiq ghaq tirghaq ciqtanq ciqtov-eu jeq jav mae lawr. Tiqpov navnav beu hawrjeq tsawrhaq baqmaf naeq-aer keuq-ir nae gar mr ngaq. Nar nawr-aq awqsoer ba nawq-anr bae tiq ghaq paq dawq tiqdawq ngaeqnaeq laf nga. Nawq-anr bae dawrcoeni ngaeq laer maqngeur khawf, heugar deuq ja ja jawrgar nawr ngaeq ngae yaq-anr tiqjeqpaq ngaeqtsoeq laf-euq ngeur nar, yawqha navluf uir ngaq nar, nar nawq-anr nar khoerngae yaq-anr maquir dov coer nga. Nar yawqha nav uir-euq nawr jir arnan ba arcuiv uirlar-awr nae tiqjeq maqnoeq laer dur-euq khoer-aq, irkanr ghofler keuv ngae, aqjeq nga nar, hawqnyoer janr-eu lawr. Aqjeq jawr-aer gursaef teu. Aqgeu jeq nga nar, khoerghaq-anr bae nuima paer-euq khoer lawr. Maqpaer laer dur-euq khoer nuima lafkhoer pilaf-awr nae, aqsur aqgeu jeq bae long-ir nga maqngeur nar, aqgeu jeq bae pyaeq-ir nga aernar, hawqnyoer janr gar iqni, kawvlov kavlav-aer, kutsaf khmqmaq oeqlanq khoerdeuq ngoer nya lawnmr gur nya lawnmr khawf aqjeq janr paer paer teuvle nawr laer aerlar paq lawr. Maqngeur nar zaq-anr bae gurtsanq khavlef-aer nae, marmar-aer nar yawqjawr yawq heulof khoernav taef-aer teuv nae tiqjeq maqcoeq maqdeuq lar nawq. Aer-awq khoerngae nan aqjeq ghae maqsiq naqbawr bae yawqjeq navluf urlar gar dur dur-aer, nawq-anr janr-eu gar dur dur-aer laer heulof-aer lawr. Marmar-aer nar teumirnae nawr yasiq nya nga. Marmar-aer nar ngar iqnan tiqjeq maqghae-aq de, nuima sar maqheu ngae keuvni aerkhawfni, iqnan lafkhoer haeq heugar tu, heughaq nae heujeq ngaeq nya laer ngaq-anr heulof-aer pyeuflar nya le aernar, nawr garkawv khoerkawv bae yawqpaq-aer povtser ir-awr nae, nawq-euq nuima saqduq bijav. Aqyawf naeq-aer ya ngaeqcawq-aer laf, awqshoe nawr aqjeq laer aermawf-aer le, marmar-aer nar aqyawf tiqjeq maqnoeq paq lawr. Ngar javle-ar lawq. Aqburzaq tiq ghaq ngar haeq laer aernaeq jeq nya le. Yawqgar yawqgar mr dzaw dzaw maqjav mirnae gar oe maqngeur laf laer, heukaq heukar mae dawq heudawq nmr heulof maqngeur ya tov ni, uir law haq lawr-aer ngaeq gar lawr. Arsaq saq ngae gardeuv tser-eu, aqyawf nar dawqtsuif aqjeq laer puir ghae ngaq-aer nar, heulof puir ghae ngaq ngar nar beu, or laqkhaq caer mir-a de, yawqgar yawqmaf mr-ir ni heugar ghoflar nae mrle-euq laer nar, tiqnan ngaq bae myav bir jur jur-aer naeqlar le. Aqyuif tiv nawr tov lof-aer teu ngaq nuima bae yawduq ma coeqlar nya. Taq-ir laer ngar jeq aer-a le laer ngar marmar-aer nar maqnoeq-aq le. Ngaq nae ngaeq-euq khoer beu aqyawf nar beu, aerlawq, yawqjeq yawq laer heulof-aer noeqpyawr taq-awr nae, aqyawf nar nuinyir nyir-eu lafkhoer jawr ngaq. Aer-awr ni ngaq-anr laqkhaq caer-eu tiqjeq jeq nga nar, aqyawf khoerlof noeq-eu khoer lawr, ngaq-anr maqja dov naeqlar lawnmr-aq jeq-aq, sanqtif tiv-awr nuima paer-awr nuinyir nyir-awr garmanr kaq-ir-awr nae cawqcawq ghoer-eu jeq maqjav-euq paq. Aerkhawf ni, aqyawf heulof-aer aerlar ngae tiqjawr, or aqbur heujeq kawqtawr ma de ngar marmar-aer nar teulof noeq nae ngaeq-eu maqngeur. Aerkhawf ni ngaq-anr marmar dir laqkhaq caer mirnae nawr ghoflar nae heugar deuq cawba lar mrlar-euq mirnae heulof ngaeq mawf-eu ma lawr. Or kawqtawr kawqtawr laer naeq ma. Nar arsaq saqlar ngae teulof-aer saqmuiq nar nawq nuima sarlar lawr. Dawq-eu khavbaev laf gardzaq garkawv teu-aq heulof ghae nya le nawr. Maqshawq-eu khoerkeuvni tiqjeqpaq nae paftawf taq lof-aer uir-awq maquir jir nya. Nuima yawpyar pyar laer-awq maqjav. Aerkhawf ni nawr tiq ghaq paq naeq-aer gardzaq garkawv jatsaq-ir shaer aqjox-aer-aq, or, mq khawf aqyawf tiqsiq gar nae iqnan mq arnav nar car ghardur maqsiq nga. Nanrma khawf aqni aqyawf tiqsiq gar nae, or, nanrma tsaeq-eu teu arnav nar hawmuiq maqsiq nga. Aryaev khawf aqyawf tiqlof poq mae de. Aerkhawf ni nawr gardzaq garkawv shawq nga jeq-aq, ar, aryaev khoer par muiqdzaeq lar. Aqjeq mirnae nar nawq-eu nuima zanr-ir-euq khoer pyarlar-euq mirnae, aerma murlur kaqlaq ghae jeq maqjav mirnae teumirnae, โลกสดใส nar myavnuiv janr-ir maqngeur, nuima khoer lavpar-ir-a lawq. Teumirnae aqsur ghaq gardzaq garkawv jav nya aernar, aqgeu jeq garkawv nae nawq-anr bae nuima khavbaev iqnan keuvni yawqshawq navluf nawq-anr bae heukawv taef-aer nuima tsawv tsawv jav ngeur nar, khoerghaq naeq-aer shaq-ir nya paq-aer ghae jeq jav nar khoerghaq naeq-aer shaq-ir-awr, aerkhawf ni khoerghaq-anr maqtaf ni heupov-aq nawq-anr taef-aer dzer lar ngeur nar, Aqda Miqyaer-awr ngar cawba naeqlaf sher. Khoerghaq nar khoernar nar maqnoeq paq-aer tov ngar noeq mirnae, khoerghaq naeq-aer teunar nar maqngeur nar ngaq nuima jir iqbax pyaeq nya ni nawr cawba naeqlaf sher laer heulof-aer yashar nga lawq. Khaer nyiq jeq tiqjeq lawr nar, noeqmawr-awq. Tiqjeqpaq pyeuflar-awr janler-euq jaqmyawf aqjeq la? Mrdov laf-eu lof-aer taf-aq maqpoeq-a laer jan nar, aqcawq bi noeqpoeq ni, khoerjeq heujeq mrdov laf-eu gar ardzaeq-aer laejae-eu dzeur-eu mae. Arlawq, heugar dawq nar aqjeq naeq-aer tsaqler nga aernar, tsawrhaq-euq yawpoeq-aq, aqjeq mrdov laf nya gar nae ir-eu mae. Heudawq tsaq mir-a lafma-awq. ค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน heudawq gaq haw ma. Tsawrhaq-euq yawpoeq-aq, khoerghaq aqjeq mrdov laf nya-eu gar nae ir-a aer heudawq tsaq mir-a laf. Tov mae, nawr beu aqkar sanqbof maqgui nya nar beu maqpoeq nga-iq. Tsaq mir-a laf teu. Teu maqtsaq de. Uqshoe ba nar or garkawv yawhuiq yawma-anr noeqmawr-eu mirnae-euq tsaq mir-a laer noeq mae. Aerkhawf ni aqnymr aqkar sanqbof aer nya-aer, ngar-euq yawpoeq ma-aer aqkar sanqbof maqgui nya nga laer beu laer noeqlar-eu nga laf. Aermawf-eu ngeur nar, tsawrhaq-euq yawpoeq teu-aq, tsawrhaq tiqghaq paq tiqjeqpaq mrnya-euq baqdanae poeqlar-eu maqnga. Tsawrhaq khoerghaq tiqjeq maqmr maqshar minav-anr poeq-a lawq. Aqduimaf haeq laer ja-eu yagaq maqlawq. Aqma aqda teu yawqha-euq zaq daefle-eu ngeur nar, nawq-anr aqjeq cawba nya dovle nar, aqma-awr ngar-awq nymr janrnaeq nya laer aer mae laf. Tiqnan daefle-eu nar, aqma-awr ngar nawq ircuf khawf naeq nya laer aer mae laf. Maq, tov ni aqyawf daefle ngae nan nae nawr aqjeq-aq, gaqsaef-eu cargawq maqbi kawv, armawr maqbi kawv, uqcif mirlanr maqyuf khawf janr nya. Zanqler paq-aer ghae jeq teugar deuv mawr nga lawr lawq. Nawq-eu zaq-anr gaq ngae tiqjawr tiqjeq maqjanr maqmr maqshar minav nawr gaq maqngeur laf. Aqyawf yawpoeq nga teu. Aqjeq mirnae poeq laf, nawq-eu zaq pyeuf-eu mirnae. Sanqpaq Yeqsur jir ni aqyawf aerma, Miqyaer gar maqmr minav-aer aqyawf ircuf shawr nae dovlar-eu taf nar, mq khoertav mq pan lar-awr tersar mq khoertav nae oeka nar aqjeq-aq, heu-aq, ngar zawr gaq-eu ngaq-euq zaqyo ma, ngar nawq-anr nuikhanr shir duidui ma. Teu jir ni Sanqpaq Yeqsur Miqyaer-euq gar lawq khavjeq ghae jeq zanqler paq ghae jeq tiqjeq maqmr-a siq. Miqyaer gar mr laer maqaer-a siq. Aerkhawf ni Sanqpaq Miqyaer aer duq naeq ngeur nar, nawr pyeuf mirnae ngar gaq ma laer lawq. Paertanr shardawv lar nga de. Uiqlawr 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 tserpeu tserpeu ใจเย็นๆ OK. Heupov-aq, smr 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 haeq maer lafkawr ma tiq nyiq smr. Noeqtsaev-awq. Janler taq-eu jaqmyawf-anr ghaqler ni aqjox-aer yajanr-euq la? Yawqha-euq yawpoeq mrdov laf-euq gar anr-eu maqngeur-eu, pyeuf gar ir-eu mae. Yawmuiq jeq mr-euq gar maqnoeq poeq-eu khoer-aq, aqyawfmaf maqbyan jir-eu uqtaf, ghawqmya jeq banqgha-eu mirnae mae. Teumirnae tiqjeqpaq mrdov laf-euq maqngeur. Nawr aqsurghaq pyeuf-eu khoer baqdanae aqyaer huiq nga. Yawjeq majeq nawr Miqyaer-euq zaq pyeuf nga. Nawr dawqcar maqsheuqghae nya khawf-a nyir. Nawr Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu mirnae nawr poeq mae. Nawr Kali-euq zaq pyeuf-eu mirnae nawr poeq-a. Nawr guiqlanq dawq aqcawq lof maqmaeq nya khawf-a nyir. Nawr poeq-eu khoer-aq Miqyaer, nawr aqyawf-euq zaq pyeuf-eu mirnae nawq-anr yawpoeq mae laer heulof-aer sawr nga lawq. Heupov-aq 32 ir ma. Jaqmyawf-anr ghaqler ni noeqtaq paq-aer ghae-eu deuq tir. Nuinoeq nuima muiq-awr zifni, tsawrhaq tiq ghaq-euq aqlaf-anr taq anaeq. Aqjeq laer mawf-aq teu, nawmaf, nawq-eu zaq aerdawq maqgaq ler-eu baqdanae nuima davlar haw ma laq? Hae, ircuf dzuiqle-awq laer kur ma ngar ngaq li bae lawq. Oe-awq ler tiqpov, oe-awq ler nyiq pov, oe-awq ler aernar jeq tir nyiq smr tser gui geu-awq maqoe ni-awq ghae nya siq-a lawr. Khoerngae pov aqjeq-aq, maqaer khaeq-aer maqdiq khawf lawr. Nar, aqyawf-anr bae nuima yawqha yawqha gurpaer nae lawr. Aqyawf ghaq ircuf dzuiq ghaq khawf ni aqjeq-aq nuima dav dav-aer jav nya mae lawr-iq. Teulof-aer haw ma aqduimaf. Heulof-aer gar aer ma, yawqha zaq-anr bae, nawr ngaq-anr aerdawq gaqler nar ngar laqkhaq caer, nawr ngaq aerdawq maqgaqler nar ngar laqkhaq maqcaer, nawr ngaq nae aer lof-aer ga caw lar nar ngar laqkhaq caer, aerkhawf ni nawr ngaq nae aer lof maqmr caw nar ngar laqkhaq maqcaer, haeq teulof-aer ngae nga. Nawq-euq laqkhaq caer-eu khoer aqjeq nga aernar, รีโมทรถบังคับ lof lawr. Laqkhaq caer-awq aernar caer, laqkhaq taq caer aernar maqcaer arlawq. Teu-aq nawr remote khoer hmq nawq-eu zaq laq maqngeur nar nawq-eu cawqdeuq bae bafnaeq-awr nae bi toeq nga. Khoerghaq nawq-anr bae heulof janrlar nar caer maqcaer laer aqyawf navni bijav teulof-aer taqghae. Miqyaer tiq ghaq taef anaeq-awr nae nawr jir yawqha nuima-anr yawqha ghaqler arlawq. Nyiq jeq tiqjeq, nuima hawr-eu saflar zifni yawtsaq yawdawr-anr taef-aer dawqpaeq taq-awq. ความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย Yawtsaq yawdawr jeq-anr dawqpaeq taq ngeur nar, nawr-eq heughaq-anr bae yawtsaq yawdawr lafkhoer garkawv-awr nae ja-euq ngeur nar, nyiq ghaq tiq ghaq aqsurghaq ngaeqlar khawf, khoerghaq bi lavpar lar khawfni, maq lavpar ni janrnya nar nawr gardzaq garkawv shawq-eu awq dzaeqlar. Tov-awq heughaq-ar khawfni, or, heulof ngaeqnaeq nar jov ghae law maqsiq, heulof-aer janaeq nar deuqler paq. Or, heughaq-awq heulof deuqler paq-aer ghae ghaq ghae-eu paq aernar teulof guvguv jawr nar lawq. Garkawv maqshawq-a. Nawr garkawv shawq ma laer dur-aq, khoerghaq nuima-anr maqbi deuqler ni, heughaq nuima-anr maqbi deuqler ni, ngar aernaeq nya aqjox janr khawfni deuqler mae. Khoerghaq-anr maqdeuqler-awq, heughaq deuqler maqngeur nar, heughaq-awq deuqler, khoerghaq-awq deuqler, heumyavni deuqler laf, heunavni deuqler laf laer heunav jav taef-a. Teumirnae nawr yawtsaq yawdawr lafkhoer nae dar. Teulof-aer nar nawq-eu nuima khavbaev tiqjeq maqpi-a, pyar sawv ni ghae-a. Haer heulof-aer mae, heughaq naeq-aer ja-awq, heulof-aer khoerghaq naeq-aer ja-awq, heulof-aer nar nuima sarlaevni smr. Nuima maqzif-eu-aq, janbanq janlaeq taq-eu jeq jav-eu mirnae mae. Gardzaq garkawv jav-euq nar, nawr tiqjeqpaq noeqlaeq taq-awr maqnoeq shaw nya-eu baqdanae, maqnoeq paef coer-eu baqdanae, banqbanq-anr shaq mae lawr lawq oe. Tsawrhaqzaq-aq, jan mawf-eu jeq-anr taef-aer jan-awr daefnya-eu mae. Teudawq ngeur mir-a laq? Khoerghaq nae aernar ngar aqjox ghae nae-awq maqjan, aqjeq ngaeqlar-awq ngir maqjan nga. Noeqtsaev dzeur taq-euq beu, maqpar lar nya-eu beu, heughaq nae aer-eu gar taef-aer jan le laer heulof-aer lawr lawr. Ngar, yawtsaq yawdawr-anr jaqmyawf-euq narsmr nae smr taeq nya-eu mae. Aqjeq laer mawf nya teu. ความจริง jav lawr khawfni aqjeq nga aernar, jaqmyawf lawr laer murlur kaqlaq-aer bi ghae lar nya nga. Or, teunav nar maqtser mr-awq ngir heulof bi saqler-awr ghaq tiqjeq maqngeur-ar. Haeq khoer mae, narsmr smr teulof-aer taqbi ghae arlawq. Yawtsaq yawdawr lafkhoer dawrcoeni ngaeq-awq arlawq. Ghoer-eu gaq lafkhoer dawrcoeni ngaeq-awq arlawq. Kov, nuima marnar nar-eu tsawrhaq aqcawq-euq nuima-anr lavnar-awr, guvcoer-eu tsawrhaq aqcawq-anr lavguv-eu tsawrhaq mae. Nawq mawrdo lanrshir laef ngeur nar, nawr khoerghaq-anr lavtsaf tsaf-aer nar, khoerghaq-anr maqlaef ir-a lawq, nawq-anr laef taef-a lawq. Aqkar narhaq laer siqnya taq de. Nawr nuima nar-eu tsawrhaq bae nuima baw khoerghaq nuikhanr maqshir-eu ngeur nar, nawr aqcawq-anr bae khoerghaq garkawv janaeq ler khawf aqjeq-a. Nawq-eu nuinar khoer biftsaf naeq ir-eu taefmae. Lanrshir bilaef naeq ir taefmae. Nawr jir teumirnae aqduimaf nuima aqjox ghae le laer jeqhu tser mr-a lawq. Ok, nuima lavzif-eu mawqtawv dur jer shaqciq aqjox janr nae kanqdzae paq nga arlawq. Tiq, yawqha yawqha yawmuiq-aer siqnya-awq. Yawqha-euq yawpoeq-aq, tiqjeqpaq mr-euq mirnae maqngeur-eu, tiqghaq paq-anr taf-eu mirnae maqngeur-eu, Yeqsur naeq-aer tsovtsaf-euq mirnae poeq-eu siqduq-awq. Nyiq, maqkhaeq ir gar nae nuima nanqyuni taq-awr, Sanqpaq Yeqsur-anr ghoe-awr, nuima huiq-eu gar ghaqler-awr, nuinanq nuiyu anrlar-awq. Smr, arpyar daq-awr noeqtmq-eu jeq jav-awr daef-awq. Aqcawq aer-eu lof-aer maqngeur-eu, Miqyaer aer-eu lof-aer, Miqyaer nae bimawr le-euq jeq-anr nawq-euq arpyar bipyeuf lar-awr noeqtmq-awr daef-awq. Oe, guiqlanq za-eu lof-aer guiqlanq pyeuf-awq. Aqcawq nawq-anr gaq-awr guiqlanq bipyeuf-awr, nawr aqcawq-anr gaq-awr guiqlanq pyeuf-awq. Teumirnae aqdui cawqcawq taf-eu jeq-aq, Miqyaer naeq-aer cawq-awr aqcawq naeq-aer cawq-eu jeq jav-eu taef-a. Teumirnae yawqhar yawqha aqsurghaq pyeufle laer yawduq baw-awr nae, Miqyaer-euq lafkhoer nawr aqsurghaq le laer pyeuf nar, nawr pyeufdov lafkhoer maqkhanqlanr-a. Aqcawq narler deuqler law maqsiq, aqcawq aqjox noeq law maqsiq aernar, Miqyaer ngaq-anr bae heulof-aer bipyeuf-euq mae, Miqyaer ngaq-anr bae yaerdawq-awr ghoe-awr nae dawqpaeq taq-awr nae daef laer aer mae laer siqnya ngeur nar, aqdui aqjeq ya mr ya shar khawfni maqkhanqlanr-a lawq. Ok, Arsaq saq gar ir mae de, paertanr bi yur khof taq ma de, taqkeuv siq de. Nuima ziflarni aqjeq aqjox-aer yajanr-eu la te. Yaerdawq dzaw-awr dzardziv dziv-awq. Yeqsur lafkhoer aqsurghaq pyeuf-awr, jeqbir of-awr noeqtmq-eu jeq javma laer siqduq-awq. Nyir, aqcawq-anr ciqcaev lar ngae, yawqhar yawqha tser mr-awq. Tiqghaq-anr tiqjeq-aer bipyeuf-euq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-awq. Smr, yawqha ghaqkhav-eu lafsawq za-eu dzerdzaq-anr haw-awq. Nuima maqhuiq ni Miqyaer biflaf-euq ghaq zaqsiq tsawrganr lafsawq zmq-awq. Oe, ghaq zalar paq-aer ghae-eu jeq-anr hawgeuf dzawlanq. Huiqdzaeq dzaeq-eu-aq, Miqyaer-euq dawq narhaq geuf-awr jan-awq. Ngaq, yawqha janbanq janlaeq taq-eu jeq povtser-awq. Janbanq janlaeq taq-eu jeq aqjox-aer jan-eu tsaqla laer yaerdawq-anr haw-awq. Kov, nuijan jav coer paq-aer ghae-eu cawq povmawr-awq. Ghaq baq-eu garkawv janaeq-awr, ghaq bifnaeq laf-awq laer shar-awr, ghaq yur-awq. Shir, ghaq baq-eu aryamq-anr yawkhav-aer yanr. Keuvle-eu jeq baqda ghaq maqya baqdzaeq-ir paq-aer, yawqjawr yawq navmaqtser yanr-awq. Yaef, yawqhar yawqha yawtsaq yawdawr lafkhoer ghaq bif-awq. Aqcawq-euq kuirlaf geuf-awr, aqjeq cawba nya nga laer hawdov-awr cawba-awq. Ngar heumyav dawq ngaeq-awr nae saqler ma arlawq. ข้อ 1 bae arcircuiv bi haw mawf nya nga bae. Yaerdawq dzaw-awr dzardziv dziv-awq. Yeqsur lafkhoer aqsurghaq pyeuf-awr jeqbir of-awr noeqtmq-eu jeq jav ma laer siqduq-awq. Kalizaq ghaqkhav heu-aq, yawqha Miqyaer-euq lafkhoer aqsurghaq pyeufle laer siqduq nya-eu mirnae ghaqkhav-eu mae laer aqduimaf heudawq yagaq ma lawr. Nar, suirsur sar sar manrlar mya teu. Teu nar kawr ma-aer mae, kawr mae-aer ma nga teu kawr ma-aer mae jeq. Baqdeuq nar nyiq peu dzaeq-ar siq de ใจเย็นๆ siq. Aqjeq nga aernar, nawmaf heugar dzaw-euq heu-aq lawr, ur ghaq-ar nar ur maqsiq. Arlawr yawbui bui hawqbyawr dzaqle gharduq-aq, irkanr bi-awq laer shaer. Saqpir naeq-aer dzaqdzaq jawrler-eu tsawrhaq lof dur ler-a. Ghawqmya pov lawr aqduimaf ประชุมฟื้นฟูนมัสการ maqngeur nar, yaerbof heulof-aer dzaw taf gar oe ngae-a, aqjeq lof-aer dur ler nga aernar, hawqbyawr byawrma dzaq-ir-awr nae aqdui-euq uqmaf-anr daef nga. Tov khawfni nawr heugar hawqbyawr byawrma tiqbyawr dzaq-euq baqdanae nishawq nishawq sarpaeq hawq maqdzaq khawf daef-a ngeur mae laf? Maqngeur-a. Aryaer huiqdzaeq jeq-aq jeq-aq, nawr heugar deuq yaerdawq khawf nymr bae dzaq daef mirnae ba irkanr ghofler nae maqpar dzaq-awq ghaq mae lawr. Ma, nawr yawqshawq navluf navghanr uqcif hawq smq byawr yadzaq ler maqnga siq laf? Haeq nar teumirnae yaerdawq heugar dzawle ngae taef-aer maqloq-a de. Tov khawfni awqsoe gui-euq jeq dawqtawvluf aqdui bizif lar ma aernar, mawrdo bimuiq ma aernar, yaerdawq khawf nymr khawf nymr dzaq gar taef-aer maqloq-a. Irkanr ghofler nae saflar paw dzarjir lafkuir lafkuir-aer dzaqdzaq-aer jawrler-a lawq. Ngeur nga ngeur micaer har ngeur-eu baf ur jir ngaq li kanr bae hawq nyoer janr ler laer-a lawq. Maqpar saev-awq ma. Tov khawfni laqkhaq zawr ma-aer caer nya hawr nae nawmaf yawbeur beur laer laejae laejae-aer tiqkawv lof-aer yaerbof dzawle-euq heu-aq zawr ma-aer muiq nga. Yawqhar yawqha lafkhawf taev naeq sher. Guiqlanq shar ma-a lawq. Guiqlanq shar-awr nae aqgeu paw ir nga laer bi ir ma lawq. Guiqlanq shar ma de. Aqda Miqyaer-or, nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Laqkhaq zawr ma-aer caer nya haeq sher Miqyaer-or, nawq-euq zaqmiq zaqyo heugar deuq bae uiqle taq-euq tsawrhaq yawqghaq navluf, Miqyaer-or, nawq-euq dawq nae, nawq-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nae, nuima zif mawf mir-a, daefzir lavzif mawf mir-a, hawr nae yawqha gharduq taef-aer maqngeur, aqcawq-anr khawfni guiqlanq pyeuf mawf mir-a laer aer-eu baqdanae, aqyawfmaf, Aqda Miqyaer-or, zawqjir maqaer, pyurshuir maqaer, gar maqaer, ghawqmya jeq narkhanr pawpav byaerdzae yaf-awr nae nawq-euq dawq-anr jeqhu povtser le-eu mae. Teumirnae Aqda Miqyaer-or, haeq nawq-euq dawq aertaq-anr sanq-aer, nawq-euq uvlanr jeq-anr jeqhu pov-awq. Khoerdeuq dawqtawvluf nawr bifnaeq ma laer aer-eu ngar sanq hae gardeuv oe-eu tsawrhaq deuq-anr bae aqda-or, hae aqyawfmaf yaerbof dzaw-eu heu lafkhoer nae khawf, narkhan paw nawr ghaq jawr nae hawsav hawpir uvlanr luf nga, guiqlanq bif luf nga laer yamawr ni khawf, Miqyaer-or, nawr aqyawfmaf-anr bae ngaeqghae naeq-awq. Aqda-or, haeq heugar deuq bae yadzaw-euq yawqjeq navluf maqnoeq taq jir nya-eu lawr khawfni, tiqpov taef-aer maqaer dovlaf jir nya-eu lawr khawfni, siqyoeq kapanq-anr nae Aqda Miqyaer-or, nawr ghaq bidaef lar nya ghaq pyeuf-eu mirnae, aqyawfmaf-euq lafkhoer nae aryamq tsaqlar ngae bidaef lar-awr, arsiq bisiq le-awr, aqcawq jir pyav dzaq nyani Miqyaer-or, nawr janrnaeq lawq siq. Hawr nae haeq ya ir ya lar garma-anr khawfni Miqyaer-or, nawr ngaeqghae naeq lawr. Cawqdeuq naeq-aer ya cawq khof ler, zawqjir naeq-aer ya ngaeq cawq ler, maqngeur nar gardzaq garkawv ya shawq-eu jeq jav-eu nar ngeur dzaeq sheuqghae-eu partmq heu dzaw-eu ngar sanq-aer zifdan ni Aqda-or, yawqha-euq mawrdo nae maqngeur, yawqha pyeuf-eu jeq nae maqngeur, aerkhawfni nawqnae lavzif naeq-eu baqdanae, aqyawfmaf dawrcoeni ghoer-eu gaq lafkhoer ngaeqpeuq mrpeuq sharpeuq ni Miqyaer-or, nawr janrnaeq laf siq. Hawr nae aqkar maeqhu paw ngaq ha parya dzoer ngae tiqjawr, muiq-eu sarkir yagaq-awr nae Aqda Miqyaer-or, tiqkawv lof-aer heulof-aer cawq ya cawq taf davle taef-a laer jan ma. Teumirnae yawqghaq navluf nawq-aq laf lafkhoer-a naeq ma. Yeqsur tsawrmyanr-anr guiqlanq shar ma. Aqmeq. Miqyaer bosav de yawqghaq navluf bae-a lawq. Heupov-aq jeq paertanr arhuiq huiq le laer baf ur ghae-awq-a de-a lawq de. Guiqlanq ma de, guiqlanq ma de.